Ég ekki eins með tjattið opið en eitt. Hvað anskunum þetta niður? Hvað ætti hann að gera? Hvað það? Guð minn almáttugur. Ég að skipta mús. Just lay there. Það ekki plássið. Það fokkin líka stóður hérna. Já. Þetta bara... Hæ? Þetta bara niður fyrir Ástralíu. Er það ekki byrjað að stíma? Jú. Við erum live. Ekki leiru líka. Það er eitthvað mús. Það er einhverja drastmús. Það er tæknilegir líka. Ok. Bara hérna tjattinu upp líka. Já. Komdu hingað, heimska mús. Getið að hækka í ykkur? Við erum ekki að tala í mækinn. Þessi heimska mús, sko. Ég hef hann bara svona. Hvað ætti hann að gera? Sko það er fokki mikið að dóti hérna. Já, það er Stefán alltaf. Hann er svo mikill drastlgur. Lífið hans er það. Hann er svo mikill drastlgauir. Stefán! Við byrjum eftir smá og ég svara öllum útskýri hvað er í gangi. Aha. Á Amazon, já. Já. Bakalegt. Þú sér rýtninu og sínu getnum tveim. Það var 6 stykkið, já. Ströng. Já, hæ, Stefán allir með ykkur hérna á Fortnite læsirinn. Gunnar er að fokka allu upp eins og honum einum lagið. Hann komst ekki einu sinni í fucking rigg-dótið. En ég kom með ljós, þannig að núna sést allt betur. Djúvill, sjáu þetta er flott skraut. Spila. Spila. Tala í mæk. Sjáu Gunnar. Sælir. Þetta er skraut. Æj! Hvaða rusl er þetta? Skraut? Þetta er lamaskraut. Fólk vil. Er þetta komið eða? Já, ég. Við græða það. Stefán. Já. Það er ekki hægt að spila Fortnite með þetta hérna bara að hingja. Já, þetta er ekkert Og hér. þetta bara hér. Þetta er ekkert hér. Það voru að bakka með þetta. Þú ert alltaf með þetta svona. Ég vil Þetta þarf að vera hér. fá kommentinu og ég vil fá ljósið á búnaðan okkar. Sýna þessi fallegu plaggut. Hvað er æskalt þetta? Svona. En má ég setja þetta lama? Lama. Æjæjæj. Lama. Þetta er content, sko. Lama. Þú ert að fara Þetta að er læra content. eitt, Stefán. Að hætta að segja hvað er content og hvað er ekki. Er eitthvað inn í þessu eða? Bara gera content og fólk bara, þú veist, það er ekki að pæla í því þá, Nei, ég þarf að vera í nightbot. Já, þetta er content. Ég þarf að vera í nightbot og ég þarf að Netið er slappa. eitthvað. Þetta er efni. Ég þarf að vera í... Ég var 2 Farðu ár í og Battle Royale og spurðu fólki hvort það vilja fara með þér í solo eða ekki. fara með mér í sóló. Nei, þú veist. Hvernig er það að fara með mér í sóló? Ítt á Battle Royale. Það er hvaða sens á músinni er þetta? Þetta er eitthvað grín. Þú ítir hérna. Sömulegis, Isnator. Þetta er eitthvað fáránlegt. Stream stoppaði. Það er búið. Já, eitthvað sem sagði þetta. Herri, flott lama. Herri, ég nenni ekki að hafa þetta lama hérna. Halló, við erum að sýna fólkinu að tala Það við finnst það. þér Gunnar er að stríma hérna. Gekka. Segðu hérna gaman að segja. Hvað er músin? Ég þarf að lækka sensið. Þetta hækka sem sé. Meina það. Dr. Lú. Hvernig ger ég það? Más. Ég var líka til að sjá hvað er enderið? Þú sér sjálfa þarna. Nei, anskotin. Hvað fer ég aftur í? Más. Fólk er að býða eftir ykkur. Change your mouse settings. Nei, hvar tekur maður sens? Einum lengra. Frá mér. Einum lengra. Þetta er ekkert að færast. Þú græmið segja kjúlinga. Finnst þér ykkur... Gunnar, fólk vil sjá skiptir ekki máli. Nei, þetta er double click speed. Þú ert bara inn í pointer options. Hanna. Ég vingir frá Bangkok, hvað er þetta? Þetta er allt annað. Hæ, fá 2 tiny kjúkling. Ok,
svona. Og eitt Gunni part-time kann ekki á PC. græmmendi. Egið maður, ég er að fucking slá. Nei. Já. Já, alltaf leið. Þetta er til... Takk. Nei. Þetta er tilbúið til 20 mínútur. Já, það sagði ég alltaf. Býjar til kommentinu. Hvaða mat eru það að panta? Svo er ég alltaf býjar til spila. Forknæg. Hvað hvernig kemur? Vá. Hvernig kemur Steindi Junior? Er hann? Já. Hanna! Þarna tjattið. Gunnar bara éta ynga. Já maður. Ok, er þetta gutt eða? Ég vil að segja, Gunnar, lykillinn við það að stríma er að lesa hvert einasta komment. Kyle Lowe, yo dudes, the bros. Fór Stefán inn á sinna account? Ég fór inn á hann. Já, hann bara hægt að killa sér. Hann komst ekki inn á sinna Hver að vera? Þessi er náttúrulega uppaldið á mér sko. Spyrir chat. Boys, invite í búkollinni. Fuck, er búkollin svo mikið king. Hann er svo mikið skill invite, sko. Ég ætla að byrja náttúrulega að hita upp í einum sóló sko. Hérna, Hef sleikja á hann sko, Já. allan daginn sleikja á hann. Hvað er reglín? Þetta er reglín mín. Svo er bara góður hérna, svona. Ok, let's go boys. Hvað get ég ekki heft hættubyssuna? Herðu, mér sýnist... sýnist? Ég held að það sé ekki komnir í sölu, það hlýtur bara að koma í ljós, bráðum. En já, strákurinn ætla að fara að fá sér að borða. Þeir báðu mig að halda stríminu gangandi, náttúrulega, þú veist. Það er Victory Royale sem var að koma þegar ég spila. Við vitum alveg að það er ekkert að fara að koma þegar þeir spila. Þannig að hýta kannski upp, tek svona 3-4 Victory Royales í röð og breyta maður með hann. Ég er tregur á þetta maður. Það er rétt hjá einhverju sem sagði á hann í kanninga-PC. Hvernig mynda hann? Oh, fuck, ég kann ekki skipta í fullscreen. Ég er að skipta í fullscreen. Hanna! Woo! Let's go. Ok, chatti svona. Ok, erum við að tala um stórt W fyrsti leikurinn? Gunnar, herru, vá hvað? Gunnar er að fara að tæla W. Það er náttúrulega bara true. Ok, shit, þetta er óþægilegt. Fuck, hvað þetta er óþægilegt, maður. Sko, þeir eru náttúrulega með... Ok, þetta er fínt setup og allt þannig, en þú veist... Kartöfla aðstæði fyrir músinu og allt þar. Þetta er eitthvað joke, sko. Hvað eru strákarnir? Þeir fóru að fengi sér að borða. Æ, mús. Þetta er hræðilegt pláss fyrir músina. Hei, þeir eru með eitthvað teipið það. Þeir eru að teipið það núna. Ó, býtu. Ég setja það svona. Svona. Góði svona. Góði svona. Nei. Svona. Fuck, hvað þetta er óþægilegt. What the fuck, hvað er þetta? Gunnar, þú ert óþægilegur. Er ég óþægilegur? Er ég óþægilegur góðan hatt? Þessar. ekki komið borgarins. Herru, ég kemst ekki. Ert þú að streama nú? Já, ég átti að starta þessu, þú veist. Takk. Hvað segirðu? Illa mettari? Já. Nei. Ok. Stebbi mættur í chatið, hann er örugglega að tjekka hvort ég sé ekki að svara öllum. Það var alveg skýrt tekið í eyra á mér að ég ætti að svara öllum. Það er eitt bói hérna, bói. Ætlum að lendi ekki hérna vinstra megin. Þetta er náttúrulega góður staðar, enginn í bak hérna. Kista niðri. Ok, fuck me, hvað þetta... Hvað músamóttu draslega lítið maður. Ég held ég þurfa að taka allavega 1-2 til að hita upp, sko. Það hýrist ekkert í leiknum, ertu að grínast eða? Fuck, hvað músamóttu draslega lítið maður. Það var náttúrulega dutti hérna. Ef ég dey strax, ég get svarað, ég fyrir buksunum eins og Ingi gerir alltaf.
Auðvitað. Ég heyri ekkert í leiknum, sko. Á ekki, jú, það er allan daginn að fara að koma W. Þannig að fannst mér að heyrt í einhverjum. Hann er einn. Tilbúin að deyja, kallið minn. Æ, hættu þessu, maður. Fokkin kjúklingar rækur skonsaðinn. Takk fyrir lootið, boy. Hann hvarf. Tökum með heldur maður sem geti. Hann var bara að lúta fyrir mig. Söku núbbi. Við ætlum að hafa þetta smá skemmtinan leik, sko. Við viljum action. Þannig ég ætla að... Erum við ekki... ég skildi eftir eitt mini. Hvað? Eða voru þetta bara tveir? Ég sá ekki. Það voru bara tveir. Tökum þetta svona... Nei, þetta er ekki mitt. Já. Minis! Hvað? Hvað ertu komin aftur? Ég er komin, við erum ekki alveg farnir að borða, við vorum að klára eitt. Elskar þetta hættupeysu, sko, ok. Gunnar svara... Gunnar þátti þetta að skýta þig gegn að... Ég er að svara tjattinu. Kjúklingar að jóta saman með þetta, af því að Gunnar er ekkert saman þegar ég svelti þá. Það er ekkert verið að spurja mig. Gunnar er að skýta á þig, áttu að svara því. Ég er að reyna. Ég var að smá fókus að ná killi. Hættupeysu var að... Eftir að tala um þetta Þú fegst það sem þetta. Hann er að segja, hann vill sjá auglýsinguna. Nei, hann vill fá... Hann var ekki að segja það. Kyle, skilur við. Aldrei að segja þetta. Ég þarf að hækka í leiknum, Já, sko. Kyle vill að þú segja nafnið hans. Kyle. Hann er ekki búinn að fá nafnið sitt. Kyle. Say my name, man. Blessa Kyle. Þú veist... Fólk er ekki að fá þennan. Herðu, heldur að fólk horfir bara tífu bara að segja nafnið mitt? Já. Nei. Ég hafa öll skrifið. Stefán er hann fann þetta húsum. Say my name. Nei, ok. Uss. Tilbúin að deyja, kallið minn. Ráðum fagnar að þessi. Þetta er svo lélegt hjá mér. Ráðum fagnar að þessi, yeah! Sjö, þetta er svo kalkulita, sko. Ég er með 25 í shield, fæ svo slurp frá honum. Ok. Gunnar var að taka Victory, sko. Ingvar King sagði hæ og svo Þú ert aftur að hæ. krát svo er. Hæ. Blessaður, Ingvar. Herru. Það er hérna... Ég vilja, þú veist, í staðin fyrir þetta hér. Við myndum bara að gera alveg setup, skilur. Og ég er hugsað að þú lölla hana. Ha? Hvað? Þú getur gert þetta löllar-vídeó. Satisfying your lar. Var killi satisfying. Og ég er bara, náða satisfying. Herru Gunnar, þú mátt enda bara. Steppið bara að fá svona kýtla hann sé ekki að stríma, sko. Það var, mætt tíma. Nei, Gunnar, þú var bara spytt. Já, hann var ekki að lesa kommentin. Oh my god, hann var búinn að horfa live bara. Hann var að horfa live. Það er einhver búinn að kommenta. Ég verð að svara honum. Svartan mánuð, það er bestur, skilur. Hættupeysu. Herru, let's go. En byrju við, eitt sem ég ætla að segja við bara. Þú mátt skrifa hóra á Twitch. Á Twitch, við erum ekki á Twitch. Þú mást ekki að klíma þetta, mástu. Það er morgun. Já. Snættarinn. Þú veist sjálfur. Fólki vil sjá það. Ég sýni það ef við kann það. Let's go, boys. Þetta er svo mikið W. Þú ætti að droppa 3,5. Nei, ég vil fá alla hana. Ég væri til í 10 bomb. Það er akkur húsfræð. Takk fyrir það, Svanít Máni. Þessi skætti náttúrulega... Ég hef vanur að spila á 100... Herri, hvernig skiptir maður sæti? Það er ekki hægt. Hann er búinn að breyta tökunum. Enda alltaf að bústa. Oh, what the hell? Hvað segir þið gerlinn? Hvað var þetta? Skjóttu aftur og þorir. Skjóttu aftur og þorir. Hann þorir ekki. Hann sá bara. Oh my god, þetta er Gunsi fucking B. Ég var til að drepa hann gæði sem var að skjóta. Við erum þennan. Hver er hann? What a boy? Hann er gerlinn! Hvað er gerlinn?
Þið lenda á mér hann að gæsin. Ég er bara að rjúpna við þeim núna, sko. Þetta er rjúpna við þar. Bói, hitti þið. Herði, ég skipti allt í hennu. Hvað djók er þetta? Já, koti. Hvað ætlar að gera? Ég er smá stressaður á viðkynna. Nei. Third party. We out, bitches. Fuck, ég blótaði. Sorry, boys. Ég er bara svo óvann í setupinu. Hörðu! Hvað snilt á þetta? Ég fór tók og beilaði og það er bara lama í góðu chill hérna. Ég heyra ekkert. Ég vil steppa aftur. Æskold, hann er að koma til smá. Chill aðeins. Ég fann bara lama hérna. Nei! Er ég akkurat ekki í fucking storminu. Okay. Gef mér eitt epli. Hei, ég sletti einu. Hvað er þetta? Blót þar aftur. Hei, hann hérna. Gæsin. Herðu, akkur hlauptur hratt, maður. Ég get ekki byggt á þessum account, sko. Það var svo ljótt. Ég er svo lélugur, maður. Grínast það. Rólegir aðeins. Þetta er náttúrulega bara að gera úlvalda og mýflu. Ég sagði eitt orð hérna. Þetta var mjög lélegt samt. Fleira drastlina. Hafnir eru mínís. Á bara að spila með öllum. Bara Konagotta, Kilo Kev og Solon Diego. Sko, ef Solon Diego væri að spila, þá væri... Hann skiptir á sé. Það byllið það, maður. Já, ef Solon Diego væri að spila, þá væri hún bara að þrífa húsin í tillit, sko. Ekkert að því samt. Hvað ertu gæsin? Hann ertu. Ok, ná í killið eða fara í zone. Hittu blöðruna. Já! GG, easy! Nei. Æ, ég missi svo mikið líf. Ekki deyja á þessu falli. Það flippastu. Þetta er svo asnalegt, sko. Það er náttúrulega bara, ég ætla að taka dub, það er bara þannig. Þarna er einhver að builda, what's up boy? Ó, það er build battle, ætti ég að joina þetta? Oh shit, flugulinn. Ó, það er svo lítið sens, maður. Það er hekka sensi.
Herðu nú ég. Mér líst ekkert á þetta. Hann dó. Einhver dó. Boy. Það er annar hann niðri. Heldur ég sjáu þig ekki, kallið minn. Heldur ég sjáu þig ekki. Hvar eru dúddarnir, maður? Ég veit ekki hvað þessi skaut. Ekki er hann í glugganum. Sjáu hann eða? Hann er hræddur núna. Þessi þarna var samt lág. Þarna er hann. Píkaði. Ha! Þessi hefði alveg mátt hitt í hausinn, sko. Það er svo lélegt þegar maður byrjar að skjóta, sko. Bildaðu? Come on, ætlaði að tveggja á mig, eða? Ég veit ekki alveg hvort ég nenni þessu, sko. Ég pæli að beila á þetta. Kíktu. Hvað er hinn? Hafn ertu. Þeir eru að fæta það. Þetta er náttúrulega algjör óþarri. Ég með lönsbæti, lönsbjörtu eða eitthvað veginn. Hann datt mér. Hvað er hinn? Hanna. Ég hitt hann þrisvar. Þetta er svo... Þau þurfa að skipta skjái, sko. Við erum að fara að vera allt gert þegar við skiptum skjái. Það tekið í gegn. Hérna er einhver að fljúga. Ég ætlar að vera svona... Mikið skonsa. Við erum skjáfræðin. Þessi er búinn að vera pínu leiðilegur. Upp á síðkastið. Ég ætlar bara... Fuck this shit, ég er farin. Ef þú hittir mig, það er svo leiðilegt. Heis. Ég er að tala við gæðin sem er að skjóta mig. Hún er... Já. Gæði þarna líka. Ég er að tala við streamið. Ok, ég er búinn að horfa þetta þegar ég var að þú ekki búinn að svara neinum, ég skil það að Já, gamli, ég var bullandi fætt, sko. Þú verður að svara þetta. Ég er kominn. Gæði, þegar maður miðar, þá er sensið miklu minna. Þú veist, bara öllum byssum, séu? Svona, og svo... Það á ekki að vera þannig, sko. Það er í settings, já, sko. Hvar? Mouse, start, scope. Ég nenni ekki að breyta það með þér. Stebbi, byrja. Það er síðan svartir það. Já. Það verður síðan sem gæst, djúðar er gaman. Það er verið lengi í kvöld. Gunnar! Ekki trufla. Yeah. Hittu! Þetta er eiginlega hvernig gott að vera. Yo! What's up, boy? Dun, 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 dun.
Harry Potter Simpson. Hvað með lootið, boy? Já. Þetta er fyrsti leikurinn. Freaking drink shit. Ég er komin inn í hring. Það er svo erfitt að builda, sko. Mér langar að spila. Mér sem þú spila þetta. Hver var að skjóta trénu? Ég spila þetta ekki. Þarna, þarna. Já. Nei, af hverju? Af hverju? Hann með deglu, ætlaði að reyna að degla með skonsar maður. Hvernig er það klippa? Gleitur og kaftum ekki að flottum þetta, en það er ekki lægi að koma. Hann er með deglu. Hann er að reyna að róta þetta sem fyrst. Sniðugt, sniðugt. Ég er með lönsa. Með 800 stíl. Ég fýla hann er svo nýtt. Koma. Hann er í gunna. Come on, come on. Ég þarf að fara að rotata, eins og við segjum þetta. Notaðu lunchpætin. 2 eftir, þetta er last. Tjappi að spila. Hann er ekki með glæti ríkjaflöð, þannig að við slóðum. Vil það gæðins í þannig? Ok. Það veit. Nei! Hann er fokki lítill! Nei! Gunnar! Hefði verið heima, ég slátra á hann. Stefán sko að segja já! Ok, sko, Gunnar. Þú ert búinn að standa eftir fáralega vel. Þú ert bara að tróða þessu lama hérna. Ok, þetta er geggja lama hérna. Þú ert búinn að standa eftir fáralega vel og annað lama hérna. Þú komið fólki með þér í lið, en mér finnst bara svo mikilvægt. Mér langar að spyrja fólki, finnst ykkur gaman fyrir að lesa ykkur upp nafnið ykkur og hvað það var að segja? Fyrir maður að skróla upp og kíkja það. Hættu að reyna að rósta mig. Ég er ekki að rústa, ég er bara að segja, skilur. Já, Ok, Tifu, hann býður alltaf eftir leikinn og svo fer hann að svara. ok. Þú ert Tifu, skilur við. Ég er, þú veist, eitthvað sem maður vill ekki. Já, Gunninga. Ok, Og málega er Gunnar, hann er líka bara gaman að horfa á Gunnar spila. já, ok. Afsökun ásins. Ég man ekki hvað ég sagði. Ok. Súpulega Súpulega á Spotify, Spotify. Magnús. Tómas, Ég maður vil- spila. Ég vil fólk ekki að spila vel heldur en að svara kommentum allir tíma. Þetta er fárlega skemmtilegt komment. Nákvæmlega. Ánægði með þau Gunnberg. Hérna, Svandæ vill spila með sér. Búkolla vildi spila líka. Má ég spila? Ertu búinn að heyra nýju plötunar Flónu á Spotify? Ég segi til dæmis núna, við förum á Spotify og blöstum plötunar Flónu. Ég hef ekki heist hana. Já, blöstum henni, gerum hérna review. Svo getur þú opnað Twitch og Þú veist, mistar ertu, 2 par. Þetta er náttúrulega mistur sjálfur. Ok. Hvað er nafnið þitt? Ég heiti Gunnar. Iron Eða Hringur. er hann að svara einhverjum öðrum sem er? Iron Spider sagði Hringurinn. Ég veit ekki hvað það, já, Sónið. 1v1, oh my god. Maður fór GG inn í chat, allir hendi GG. Fuck! Það var allir byrjað að segja GG. Gunnar er miklu betur en Stefán. Almar sagði já, og Hýsteinn segir hæ, þetta er bróðir minn. Ha. Þú voru að gefa stórt shoutout á bróðir minn. En það er stórt sátt þetta á... Ég er nefnilega með svolítið fyrir Já. bróðir minn sem ég þarf að skila. Nú, hvað er það? Já, leikfangin. Hann á boogiebombið. Ég fekk að lána í honum. En ef þú vilt gera grína mér, þá getur þú horft á. Anna, ég var búinn að segja alltaf að byrja. Ég er bara að gefa þér innan V-Bucks og allt. Það fílaði að Hvað þetta er Pepsi? Það er vínu. Þannig að maður. Þetta var náttúrulega, ég er ekki múin að spila í dag, sko. Jú, ég En- tók 1 leik heima. Eða 2. Ég er að fíla þetta lama í bótt, sko. Mér finnst það ógeðslega. Elska röddinn. Hvort Sjö, spilarðu- fólk er að fíla röddinu mína. Hvort fílaðu mjúka Bríó. lama eða pappa lama? Gunnar er að tala hérna þegar hann talar ekki alveg fyrir. Ég myndi... Þess að hvað segir ég? Hvað segir ég? Góða. Hvort fílaðu meira innkaupakerfi? Lama hérna... Ertu bara í sólós, eða? Það var fyrsti leikurinn. Ok. Já, ég er bara í sólós. Ok, þú varst Nei. eiginlega að gera upp fyrir það sem þú varst að skýta hann á þig. Ég er náttúrulega bara...
ætla bara að skeista það. Sko, hvað gerir þið vitlaust? Hvað gerði þið vitlaust? Ég Ég sagði hann út á launchpad, þú gerir það ekki. Þú dast niður. það er ekki gott að lönsa, hann hefði skotið mig. Ég hefði átt að sko jumpa, svona, þú veist, ok, ég vil að sína þér. Herru, stopp, þú ert að fara á Messenger, þú ert að horfa á vídeo núna. Svo ég átt að taka hérna, gæðinu fyrir neðan, pumpa, byggja, Ok, pumpa, byggja. En þú það er veist, ekki. En hún er að fara á ég Messenger. er bara ekki vanur Hún þessu. er að fara á Messenger fyrir mig, þú ætlum að horfa á vídeo að stenda. Varst að fá þig kók? Fólki vill sjá W. Kjartan segir hæ, Kimi Moon segir hæ. Getur ekki farið núna og hoppa á því? Ég elskar að snjórinn sé svona þinna. Ég heiti Stefán Atli Ég heiti ekki Bauer. og við erum Ice Cold Þessa helgi verðum við á RIG 2019. og við ætlum að lýsa úrslitakeppni Fortnite og stjörnustríðinu. Komdu og upplifðu stærsta Fortnite viðburð Íslandssöguna með okkur. Keyptum miða núna á tix.is. Frítt fyrir 12 ára yngri í fylgd með fullorðnum. Sjáumst helgina. Þessi viðburður bara... Gunnar segir skellur oftar maður. Skellur! Rigg er búið, já, til miður. Ég var í 5. sæti á Rigg. Fengdu þessu viðbár skófyrirtæki. Æ, hann með byssu, ég var á hljótu. Ekki laga. Þetta er því breytt. Þú voru að horfa á Stenda. Ok. Stendi. Hvað ætti ég að horfa á? Farin á Messenger bara. Messenger. Farinn á Messenger, bro? Hann var að biðja mig um að segja skellur. Ég þurfti náttúrulega að deyja til þess að, þú veist, það er svo leiðist að segja bara skellur svona. Björg Ingo. Neyða skellin upp úr sér. Þetta var náttúrulega bara skellur, þannig að ég tók... Skellur! Hentu bara Messenger í nú taparna. Ég er að reyna. Gangi vel. Hvað er það? Hérna? Nei. Bara nú tab. Steppi vill endilega sjá eitthvað frá Messenger. Þannig að ætlum við leifum honum það ekki. Þetta var náttúrulega bara risaskellur. 2,8 milljónir. Jú. Ég er bara alltaf fjárfæst. Hvað eru að fara að horfa á? Netið er ekkert gott, sko. Sjörs, við erum að fara að horfa á ykkur veislu. Hvað er... Hvað er þetta? Ertu að fara að horfa á þetta? Nei, Nei, býttu. Já. Býttu? Maður refresha þetta bara. Ég var að því. Ok, refresha þetta aftur. Við horfum bara á þetta símanum mínum. Já, gerum það. Ef þetta lótast byggðu, gefum þessu eitt tækjur í uppbútt. Ok, hana. Þetta vídeo, ídur á fullscreen og setur soundið á, hendur í fullscreen. Þú þarft hendur að draga þetta. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Þetta er tilkynning. Ég er að fara að vera gestur í Ice Cold streaminu, hvernig það segja, næsta fimmtudag. Já, bara. Næsta fimmtudag, eða fimmtudaginn eftir ef ég skýta á mig, eða fimmtudaginn eftir það, en ég er á leiðinni. Ég ætla að koma með stóra yfirlýsingu. Já, það heyrðu þetta allir, sko. Það sjást ekkert. Sést núna? Þetta ertu með bygg... Ég setti live screen, sko. Og ég setti window cap. Það er allir að sjá hvað þú ert að senda, sko. Skilur! Svo bara, hei, dick fyrir dick, eða? Já. Nei, það sést ekki Ok, það heyrðist samt. Ok, þeir tóku myndband af Steinda. Það sem Steindi segir, ég er að fara að koma í næstu viku, eða vikun eftir þar, eða vikun eftir þar. Þannig að það eru annarkvort næstu viku eða þar næstu viku, þá ætla Steindi að koma. Samkvæmt orðunum hans. Kjartan fucking fyndingur. Hvað sagði Kjarri? Kjartan sagði, maður please spila, ég er bara að býða í allan dag, please. Allan dag? Kjarri, þú ert náttúrulega... Gunnar, vá, þú ert mjög lélugur á PC. Þetta er P-Gun þegar hefur eitthvað á móti mér, sko. Þetta er Gísli. Nei, P-Gun þegar er frændar Siltusar. Koma svo allir að læka. Arbur, mammen. Þú var að logga aftur inn, já. Stefán er ofurklestið. Kjartan, já, smá... Ég er bara svo glaður að Ingi og Gunnar Get hacked. Örðu, ég var hackaður. Anskotin. Herru. Það er tjók. Þú getur slögt á þessu, sko. Við getum líka bara hætti í... Já, hana. Auðlýsingu. Já. Já, það þarf ekki aftur. Hvað er í gangi? Big screen með þetta með hann? Herru, komið sælum velkominn á Riggurlum og takkum pásu. Það er ekkert að gerast, sko. Komið sælum velkominn á Riggurlum og takkum pásu. Sjáum þetta 5 mínútur. Stebbi, þetta er alltaf komið tilbaka núna á fullu. Hvað? Ekki ít oftar. Þetta er, þú veist, þú ítt í 6-inum og nú er þetta alltaf að fara tilbaka, séu.
Ég er ekki einu svona í það. Herru, ég þarf að fara í hérna Nightbot og slökkva upp hópa og slökkva rigg og svo er ég bara farin sko. Herri, ég þarf að lesa. 39, hvað er klukkan? Hvenær var þetta komment? Ég er í bjöllugang. Gunnar Bjartur, það er góð spurning. F2 Fristeller. Hver var stjörnunni? Hver vann það? Steindi Junior og veistu hvað betur? Það var náttúrulega bara að vera að halda á honum. Hérna. Okay. Við Ingi vorum að keppa á mútið Steinda og Átna. Ég sagði ok Ingi, við ætlum að lenda hérna í Snobbisjór. Ingi segir ok. Svo fyrir hann bara að elta Steinda og þá sem þeir eru að lenda í Mexíkó. Óvart af því ég Óvart? var ekki að horfa. Og hvað gerist? Ég lendi í 3. Hann lendir í 3 og deyr og ég í staðinn fyrir að fara bara að klára leikinu og vinna Steinda og fá fleiri kill en Steinda og hersminn til samans fer ég að reviva Inga og við deyjum í tilt þetta því það reviva hann ekki einu sinni heldur tvisvar. Það getur fáránlegt sko. Það var algjört rótt, svo tókum við allir 1v1, allir mot öllum og ég slá. Já, þú settir 20 gildur hérna Ég er bara að gjössa Ice Cold was taken á Instagram. Mér líður eins og ég sé allt og Hvað er alveg myndaðan eins ég? Stefán? Já. Ég bara Er ég alltaf hátt uppi með myndaðalina? Nei, skrólaði ofar með Já. Nei, gerðu það fyrir hana. Nei. Þú ert ekki að fara að sína sína þessi lama. Er ég ekki búin að neitt í mynd? Bara sína þessi lama. Svara svo út. Zooma alveg út. Svona, nú. Nei, zooma, þetta er ógeðslega cool, sjáum við. Já, en þú sérð ekki þetta þess að lítið. Ekki vera bara svona? Nei. Við verðum sína þessi fokkin lama. Nei, svona. Ég verði hálftíma að raða þessi hérna upp. Ég verði hálftíma að raða þessi. Svona. Ég er ekki... Ok, fólk heldur sér fullur. Þú ert fullur, þú ert alltaf að sötri í vinnunni. Ég var bara að fá góða fréttir, skilur við, með... Herri, við þurfum að fara að spila, sko. Ímis mál sem þarf að klára. Ingi bara... Hvað er margir að horfa á þetta heldi? 49, let's go. Hendið like í chatið. Hendi like í chat? Það er alveg að like chatið, hvað meinið þið? Herru, fólk vil sjá allt. Við skulum bara taka einn leik, við sýnum allt herbyggið. Ok, steppið þið. Já. Fyrir hver? Ice cold is best að bara, Steppi er ekki fullur. Þetta er örugglega, þú veist, hann er búinn að borga einhvern fyrir að vera bara steppis. Þið eru eitthvað. Það er með svona 5 krakka í vinnu sem að segja alltaf eitthvað gott hann þegar einhver segir slæm. Ok, steppið þið með challenge. Fyrir hver kill sem ég fæ, hvað, þú þarfst að gera eitthvað þá. Er það ekki gott, eða? Já, Stefán er sérstaklega drengur, þá segir Stefán þegiðu lænfrog. Svara fyrir. Er hann þig góðu það? Já, ég bara... Steppi... Ok, sorry. Steppi, lækkaði í þessu. Það heyrist í þessu. Ég drakk 2 orkudrykki og 3 kaffiböll í dag. Og ég vaknaði ekki á 6:50. Sýna allt herbyggið, Ingi. Ég sína allt herbyggið, takk. Við vorum með áðan. Það er ekkert meira. Það var það meira þetta alveg. Já, sýndu alveg. Það er svo óþægilt þegar maður er vanur 144 Hz. Herbyggið, Gunnar. Ég þarf að laga þetta þegar maður miðar, sko. Hvernig gerir maður það? Mouse scope sensitivity. Það þarf að vera harðið. Skrolla neðar. Mouse target sensitivity. Hvað er þetta? Þarna erum við að tala saman. Nei, gaur, ég sé ekki neitt, sko. Hérna, ég er að fara að taka high kill game. Hann er ekki. Það er líka miklu þægilegur að hafa, þú veist, hérna tjatti, sko. Í staðan fyrir alltaf að líta upp, þú veist, getur bara hort svona. Bíldu bara til nýja. Ég er bara að segja. Standa svo vel. Ég er að fara að taka high kill game núna, sko. Ég er enda fucking óðurlega. Æ, come on, þurftur þú bara að snúa við? Æ, ég er fucked. Ég er fucked. Yes, kistu. Herra, þetta er bara ekki fyndið. Þetta er ekki fyndið. Nei, þú umdeði það. Ég stöndi hann! Ég elska þeirra Gunnar. Það er bara svo miklu gaman þegar það eru 3 og við erum alltaf að fokka sem Gunnar að spila. Ég sé hann! Kíkaðu!
Þú ert svo mikið stinkbomb, það er ekki eins og fyndið, sko. Ef þú fucking rocketar, ég smýraði reistin. Ég rocketaði. Ha! Já, ég. Hann er búinn með allt. Já, ég. Nei, pappi. Nei, ég er döður. Æ, ég er svo döður. Hann kastaði snjókall. Æ, hann er með shotgun, ekki ég og ég er með 34 HP. Þetta gæti verið GG í chati. Já, ég... Þessi draf mig, ekki hinn. Nei. Ég er með smá fréttir. Magnús Þóri gerir nýjan webcam frame fyrir okkur. Þú veit þetta gott og sterkt. Það er svona nýr webcam frame á leiðinni. Og ég vil fá stærra herbyggi og við getum chatta núna. Við getum líka kveikt á chatinu. Hvað segir chatti? Viljið þið fá nýjan webcam frame eða bara gera það seinna fyrir það? Það er mjög jáleg. Þú veist, ef þú vilt rosta mig. Ætlarðu með það? Ef þú vilt rosta mig, þá máttu það, skilur við. Og sína þetta drasl. Þú ætlir loading screen lengi, maður. Maður fá eitt bita af þessu helgi. Ítla nettar en jáleg. Maður fá eitt bita af þessu helgi. Við viljum sína þetta. Hvað? Æ, þurfum að gera grín að mér. Ítla nettar en jáleg. Ég er að gefa fólki. Ertu ná Æs Stefni, já? Já, Æs Stefán Atli. Ég fíla meira þegar þú gerir þetta en Gunnar. Akkurju? Ég er eitthvað fasta það. Herru, Auðun Blöndar er mættur. Auðun Blöndar? Myndir þú gera ást með stengda djúmum? Ég er góður, sko. Hvað þýðir að gera ást? Ég ætla að prófa einhvern ný skinn. Já, náttúrulega engin skinn. Nei, Gunnar. Við ætlum að setja nýjan webcam frame. Það tekur svo langa tíma. Bara fyrir ykkur Við gerum fyrir næsta stream. Já. En við erum að sjáta þetta Magnús Þóra. Magnús Þóri, sjáta Magnús Þóri. Sjáta Magnús. Hvað er vera? Chattiræður, þú ert með óslega mikið chattileið. Þú þurfum að slökka chattileiðina því að það er bara alltaf mikið. Þegar nú getur ekki spurt chatti hvaða búning það viljast. Hvað er mikið chattileið? Það er alveg sko 20 sekundur. Viltu sjá? Síðan hvernig? Ég veit það ekki, við þurfum að laða. Já. Pröfa. 10 sekundur. Var ég ekki alltaf með... Það eru 10 sekundur. Var ég ekki alltaf með hérna... Þetta er ready boy. Var ég alltaf með það? Æ, ég var hvað leðist að horfa á skjáðan þinn og horfa á skjáðan minn. En vákaður hella að fá sér skjá í Origo sem Hvað er heitir þetta? Legion. Er þetta eitthvað svona... Legion skjáðin í Origo er fucking... Ó, Legion skjáðin er geggjað, maður. Herru, Kjartan vill fara í squat. Kjartan, ef þú dóndar 1000 kall, kemur þú með okkur í squat. Og ég er alltaf til í squat með Kjartan eftir Já. að sko. Já. Takk hann á orðinu. Það er squad eftir þennan leik. Sá sem giskar í hvað sæti við lendum í, hann fara að koma. Það er þessi veðmál í Ég er gangi. með gíska á öll. Það eru 50 að horfa bara 30 búin að læka, þegar maður gerir eitthvað í því. Þetta er ekki nóg gott. Skrulla þetta niður og ítla like. Ég er að fara. Ertu að fara? Ég er að fara. Herru, halló. Ég er að fara. Viltu ekki fara á Spotify og hlusta á Flóna eða? Já, gera það. Gera maður. Viljið samt vera copyrighta eða? Nei. Eða nei, sko. Þetta verður copyrighta, sko. Kjartan Aha. segir, já. Það er Sony að sjá um Þú fari ekki að hlusta á neina músík. Kjartan segir 3K. Ég var með ykkur í chatinu, ég var að bomba í chatinu. Nú er enginn að lesa chati. Þeir langar ekki að fara, ekki fara þá. Ég þarf að fara. Fólk er að hendi í sæti. Þeir eru ekki... Já. Þú ert ekki að lesa. Hvernig finnst ykkur Flónapatan? Uppáhaldslæði mitt er lagnum mitt 2. Það er hægt að lesa í 69. sæti Minecraft. Það er náttúrulega ekki hægt að svara bara 50 spurningum á mínútu. Maður þarf að taka svona session. Stefán, þú getur gert það. Þá ertu bara í Instagram livestream. Leikurinn er ekki byrjað. Ok, uppáhaldslæðið Insta er rétt að byrja. Því ég er alltaf róma niður svo fólk haldi ekki þessi fullir af það. Og uppáhaldslæðið mitt er hraðar. Þetta verður að tala hærra, sko. Hvað er uppáhaldslæðið ykkar? Ok. Er þetta í fyrta þætti? Við erum á W. Þú nót lótjók. Ég ætla að spila leikinn. Ok. Ég er með bólu inn í nefnu. Það er ekki gott. Gamli. Já. Ekki, maður.
Ég held sem ég... Þetta er góð plata maður. Ég hef ekki hlustað á hana. Bara að gera það. Við erum svo vanið að síðast núna. Hvað er það? Nei, come on. Stebbi, lestu chatið. Stebbi, lestu chatið. Stefán, Já. þú lesa chatið það? Steindís Bandex spurðum klikkar þetta. Er þetta bróður, er þetta frændar Siltisar? Píkun þegar? Ég held að hann segi ekki. Ha? Hvað er sérna allir? Já, hann Hvar? snjókandi. Hallt inni. Þetta er svona sprengja sem að, þú veist. Já, það er svona... Þetta er svona basically eins og impulse grenade nema þú verður svona, þú veist, þú fær svona klaka á lappirnar. Hallt inni hægrið. Já. Sælir Hilmardæður. Ekkert lag, topp, krummi, krungur úti. Þetta er í búndari fannst sem aftur eftir út í mót. Mæta á þetta vindur hérna og Rigg. Fælda sýttur svona mætti á Rigg og mætti í Orga og báðan fyrir mót. Það var einhver sem við erum að segja enda one-shot síðan. Já. Þú ertu hópað upp á sér. Akkur ertu að lesa það núna? Þú hópaðir... Herðu, við erum í sér. Nei, þegar... Af hverju að lesa það? What? Þú sagði að þú ætlar að einbeita leiknum með því að þetta. Af hverju að lesa það? Ég veit ekki að það er góð maður. Hlusta hann í að gera Steindís Bandex. Ég er þetta Steindís, alltaf hann Steindís Bandex. Það var bara kommentandi fake nafni. Fyrir með það í... Tupac, hi! Tupac, Hvað ætlarðu? hi! Nei, fyrir mér Paradise. Þið vil vera lekkjum þegar ég er að skilja í ofan fólk. Ó maður, slengi aldrei. Hvað er para? Tupac, hi! Bara verðum út á skætt. Tupac, hi! Þú veist að gera hægt í lagi, það gerir það... Það er hann veitur. Ég sé tókaði para. Ég er ekki með þér, þú fórst í hína. Þetta er nákvæmlega eins og gerðist. Nei, ég sagði Gunnar, förum á bensinstöðu, hann er veit Já, ekki. já. Hvað tókaði henni hérna? Ingi, þarf ég að fara í að netn eða? Farðu, já. Æ, fara í að netn, Ingi. Vilt chatið þið fara í netn eða? Ég vil það ekki, ég vil að lifa. Új! Ha? Hæ. Hvernig hitt ég hann ekki? Ég er farin í þá. YOLO. YOLO swag. Er þeir í slag eða? Ég veit það ekki. Alltaf hann er rétt hana. Góði chili með kók og fanta, þeir eru að skjóta mig. Það var þetta aftur í tækið það. Þetta hann 62. Þeir eru tveir hérna. Ég er að keira. 86. Aldrei tekið 86 líka. Þeir eru báðir low. Æ, come on. Hvað er þið? What? Ég hafði Mér hefur ekki að setja saman Chase, hann er að horfa á hann Lagi strínu heiti hvernig kemur steindi Þannig að
Búm! Ég tók það bara. Þetta á hinn. Þú er bananum bara. Let's go, boys. Ég meina, þú ert fyrst og... Nei, ykkur. Varst þú? Fuck. Bróða. Hvað er riftið? Takk fyrir þetta í góður, það er bara eitt bomberinn sem var tím köpt í yngur. Það er sónur að góð. Við erum beint útsettingu á 20, við erum með 20 rama. Þetta er góð pæling, Kjartan. Það segir mér það. Það var 50 dagar sko. Hvað er það bara? Það er inn í sjón. Stefán, má ég vera mod, horfa allt og allt í chatinu. Blaut, bláberja, kaka á sunnudegi, klikka sein. Já. Þeir eru viðkjörnum að... Við erum að tala um ekki síðan vera mót. Það var ekki. Það var einhver sko... Það er flugvél, ég tek flugvél, pikkaði upp í loftinu. Bara gæði sem horfir alltaf. Pikkaði upp í loftinu. Ég er að fara í húsgæðinu. Snúið við. Neldir á vanginn bara. Ég er kominn. Ég er mættur. Það er að fæla... Lettir. Nú. Þú veist, hérna hoppaði bara af. Lettir á þetta. Akkur ertu með skipta hér, maður? Gunnar í flug hérna. Hvað, finnum ykkur að dúta? Finnum ykkur að dúta? Góð degla hérna. Ég veit reyndar ekki með hana. Með þetta setup. Við hittum fullt af fólki. Hvað Við hittum Allt of fullt af mikið. fólki á rigg. Og þetta fólk spurði, má ég spila, bla bla, hermið til ekki neitt og ekki. Kóti Ingi. Hóndi. Við erum að sama hérna á það. Herri, ég fer. Hvað er alltaf dúta séu? Herra hetist mér var að peppa bróður. What? Herra hetist mér var að peppa bróður. Kjartan er neistar. Hann það niðri. Hann er one shot. Glæsilega gert. Við erum að rigg og spiltum sjálfur. Ég skaut hann í hexagan. Ég komst það allt á það. Þetta er deglan góð, maður. Let's go! Ég held ég myndi ekkert hitta á þessu setup. Hitti. Það var alveg skadað. Já. Hvað er að gera þú? Ertu með eitthvað? Tupac, halló! Pétur Jóhann. Gullið er öllum deglega. Þegar ég segi Pétur, segi þetta Pétur Jóhann. Ert þú með tanta? Já, þetta er smá. Já. Og hún kom með allt og marga mót. En hvern voru að tala sem átti skilja að vera mót? Hvað var flugvél hérna? Það er mínu sérna á eitthvað. Það er bandits minna hér. Hvert var flugvélin? Dó Fyrir flugvélin? mót eða Glacier Flengir. Dó flugvélin, sástu það? Nú er stóra spurningin, er það Ingi og Gunn... Er orðið ditt núna allir? Það er fárlegt, ég fýla miklu meira að hafa bjart sko. Er það Ingi og Það var Gunn... rétt á hann. Er það Ingi og Gunnar Duo? Eða er það... Squad með fans? Let's go, boy.
ég er alltaf hann, ég horfði öll stílið alltaf stóðum og ég kýrst til að því. Ég bara gerir þetta betra virki. Nei. Tupa! Fyrir minni stón. Segir þú búkala. Tupa! Förum upp hérna. Það var svona móti sjónum, sko. Já, við komumst upp. Eða ég var beilað það. Það er bara fljótur. Oh my god, ninja mættur. Fljótur ekki. Hello Ninja, I watch none of your streams. I quit watching you because I'm not interested in you anymore. I've never bought your merch, but you're a huge famous guy, so please play with us. Þetta eru gæðar til að reyna, sko. Já. Ég heit þér. Takk hann, klára hann. Hinn er að koma. Hinn er að koma. Nota gildur ekki. Nota gildur með það. Ég hitt hann. Deglu. Hann dörstar þig. Það var klára mig Já! Af hverju er ógeðslega tregt að íta á stúdna? Ég næ aldrei að skjóta. Það er einhverju bara lekanúmerin í henni. Passar þig. Það er aldrei... Já, eftir þrjá í HP. Það er aldrei reynd að fara... Það er aldrei reynd... Ég næ aldrei að skjóta með að fara. Nó tjók, takk það. Það sem mús fyrir Það er hérna ég með míní. Varstu ekki með hérna bandage? Nei. Jú. Nei, ég skipti. Skiptur þeim? Við erum fucked sko, ég hef með 3 HP. Hvað skiptir þeim? Hvað skiptir þeim út? Þannig niðri? Já. Hérna, kóttu, ég ætla að halda á þessum mínís. Það er að rifta í byrjuna. Já, en við getum lönnsbata niður og rifta í... Óguð, Ingi var að púla upp á 4. Já, ég var með hugmynd sko að taka lönnsbata niður og rifta svo... Ingi var Ha. að púla upp á 4. Þegar þetta bæðinni fengi í stafna. Sko, ég er samt með svo lítið líf sko. Nei, ég er að segja að hann getur farið og náði í þetta. Ég hef 2 shot sko. 1 shot með deglu. Það gjör þetta hérna. Hvar? Tilbúið á honum. Það er kista hérna. Það er svo síldur fyrir. Þetta er benni á. Óhá, akkur það sem við þurftum. Let's go boy. Við þurfum að ná í stóru síldin. Ég næði hann. Herru, ertu ekki að lesa chatið, Ingi? Nei, steppið. Það er gæjar hérna niðri. Óguð, Ingi var að púla upp á 4. Óguð, Ingi var að... Gurra, hvað er bandsætsa? Jésu. Kjartan sagði, ég læti í tæma þú doktor. Ég segi beilum á það, sko. Ég hefði gett að skjóta, ég er tregur. Ég er lönsbátt í burtu, Ingi. Nei, Ingi. Lönsaði í burtu, lönsaði í burtu. Þarna. Þú kemst í orðbætti. Hvað er þetta? Ég er inn í stóra. Nei, rauða húsi. Drífur ekki. Já. Ég er með bandage. Nei, stormur. Ég er með bara með 3 HP. Nei, Ingi, ég dó. Bara til hans. Ingi, bara til Gunnars núna. Ingi. Já, ég er hérna, það veit enginn á okkur. Kóttu bara, þú þarft ekki eins og ekki bilda, ekki bilda. Af hverju? Þá annars fólk hefði ekkert vitað að vera hérna. Ég átti sem bara 3 þannig að þetta var tækning sér gott. Fleiri bandage fyrir þig, ég er bara með 5. Vá, hefði ég verið solo, ég verið brjálaði, sko. Signi Súper segði hæ. Á þetta enga? Nei. Vá. Hei, það er bandið sinni uppi.
I'm dying of excitement. Þú eittir launchpadinu í staðinn fyrir að koma í launchpadinu að spila. Þú panikar. Nei, þeir voru ángriðs komnir. Ég hefði dáið hefði ekki gert það, sko. Hérna, þetta eitt. Passa að trappa. Já, hana. Ég droppaði niður. Herru, við þurfum að fara, sko. Við þurfum að fara. Sónið er lengst, sko. Það eru tveir eftir. Jæj. Hvað dullir? Hvaðan kemur þessi sóða munnur? Hvað? Þessi ég sé sóðum. Já, hvaðan kemur þessi sóða munnur? Lókan, var alltaf að segja þetta. Jæj. Ég sé hvað er þið. Hvar? Það er bara pólinn hinn meginn. Hinum meginn? Í hvað? Það er miljón hinum meginn. Getur ekki bara sett vestur? Segðu vestur þá. Ég sé hann. Ég ætla að degla hann í hausinn. Hvað er lónspil á mig? Sjóðakertur. 44. Hann lönsaði burtu. Það er lönspatinn að nei, hann rít upp. Já, vinstri, Hann hérna niður einhvers þar. Nei, hann var bara eitt, sko. Hvað er það? Þeir eru hérna niður einhvers þar. Hérna uppi. Uppi? Já. Ó. Vá. Við erum ekki inn í storm. Hann datt niður. Óguð, Ingi var að púla på fjóra. Wow. Hann er einhvers þar inni, Ingi. Jæt! Eru tveir? Oh, fuck. Það er verið að glæta. Er hinn ekki hérna niður einhvers þar? Við erum inn í zón, við erum góð. Shield er í sjónum. Passaði á honum, hann er einhvers þar hann inni, sko. Varst þú að taka upp shotgun? Hann er undir okkur, sko. Erst þú að builda það? Ég er að byggja. Spila safe, strafga. Og hann hendur þessi trappin í buildið, Ingi. Hendur trappin ef hann kemur fyrir. Ég heyri glætur. Ingi, þetta eru þeir. Hann er lendað inn á vinstra meginn niðri. Norð, íst. Hann er líka uppi. Nei. Hann er beint hérna fyrir neðan einhvers þar. Hanna. Ég sjá hann líka. Hann er að glæta. Hvað er alltaf að glæta? Þeir eru með svona rítublóði. Þeir eru líka með launchpad. Það er hérna, hann er í söður. Hann er hérna í söður einhvers þar. Nei, þeir eru ekki saman í liði, sko. Ég sé ekkert, sko. Þeir eru niðri, bildaði bara, við erum gutt hérna uppi, sko. 37 hvítur, hann dó. Hanna, beint niðri. Hanna. Þrýtt á hann, hann þarf að híla. Ertu með fullt af skótum eða? Sæll Viktor alltaf, meistar. Við erum að fara. Einir launchpad aftur. What? Það komið sér að hitta hann. 54. Brita. Þið er búin að byggla alltaf brjóta. Hæ? Nei. Nei, Ingi. Hann er komin í sól fyrir ofið! Maður heyra lögatiskvöldina, hvetja strákun okkar áfram, maður fór GG inn í chat.
Og við erum að fara að taka dúr svo stafn. Ha? Það er alveg svolítið. GG! Nei. Vel spilað, strákar. Það er nú komið samtal 7 kill. 5 og Gunnar og Inga og... Ég renni ekki heim. Ertu að hugsa um mig, eða? Ertu að fara heim? Nei, Stefán. Það er engin fyrsta af því. Það var engin að spila með því. Þið var þetta búin að lofa okkar með Kjartan, hann er líka með uppistand, sko. Kjartan þarf að koma uppistand og... Það var með sína fossíðmyndum þína. Herru, wow! Þú kasta þessu. Wow! Æ, nú. Ég lög 100 V-Bucks, ey! Búkurinn og Kjartan er hella, hérna... Hella búk. Nei, sjö. Hvað er það að díla? Æ, taka. Þessi geggjör. Næs. Þennan gæði. Næs það? Þennan gæði. Æ, einu þetta Kjartan. Varstu stressaður Já, þegar þú varst döður og ég... Já. Ég er ekki búin að tapa þessu. Nei, hann fyrir ofaði, sko. Hann var með perfekt svona pimp í haus, stæmi, sko. það var mjög vel Ég gert. sá hann allt í einu fyrir ofan mig byggja hérna, þannig ég snýði mig við. Það var akkurat að hafa. Ég var búinn að hitta hann, sko, eins með teglu og shotgun og eitthvað. Sup guys, ice cold. Sko, við erum með 2 guys sem heit ice cold og 1 guy sem heit ice cold. Á, einu þetta Kjartan, já. Já. Og hvað svo? Það Bara, var fyrir, já. það er svo bara að hafa opið lobbyið. Nei, hans. Búkurna. Ég fór að vart í lobbyið hans. Hvað heitir hann? Kjartan? Ég ætlaði að invite hann, sem lobby. Hvað heitir hann? Þú getur einu veta búkurlu. Hvað heitir hann? Ég er búinn að innvæta búið. Kjartan. En ætluðum við ekki, já. Við ætluðum ekki að hafa svona open party, já. Ég skal þetta eftir. Ég er með lama. Herru, sjá þetta. Slökktu þú ljósið það? Það slökkna alltaf á þessu heldur ljósið. Það er allir búinn að sjá þetta lag, mannstu þetta. Nei. Ég veit þú var stoltur. Það er svo, þetta er svona eins og þetta sé svona verkefni í 3. bekk svona í smíðum og hann er svona Ég er lama! Má ég fá smá dialog millir mín og þín? Ég var að geta lama! Dalí lama! Má ég fá dialog millir mín og þín? Já, Sem við erum að spjalla saman. ok. Og ég kem og segja eitthvað, hei, sjáu lamað. Ó. Svo kem ég hérna, hendi öðru lama hérna, sjáu lamað. Nei, tjekka, það er annað lama hérna. Já. Annað lama hérna, tjekka. Svo erum við Inga kerru og svo erum við Hómir hérna. Og veist, svo erum við bara hérna. Svo þú bara, hey Stefán, ég er að fucking spila Fortnite. Skilur. Já. Hvað var spurningin? Nei, veist, við erum, þú veist, þú ert brjálaði núna, skilur. Nei. Já, ok. Já, það sagði bara að það er sérst í lama hérna. Er Stefán er sérst að fara í meðferð? Ok. Hvað er þetta? Ok, chat, hvað viljið annað en æskóld plakkat á lama? Ætli ekki að gefa þetta lama? Nei, ég var Þú ert 3 lama? Oh my god, komið brá! Shit. Það er svona bara einhvern tæðalskjálf gauður að það. Ef það er hvítið maður, það er ekki hvítið. Hvað, þú segja hæ í chati? Hættu en... Jú, segja hæ í chati. Segja, ég er veiningastur og ég heiti Viktor. Þú ert búinn að segja það fyrir mig, þannig það er ekki segja neitt. Nei, sjáðu. Hvað segir þið, við varum að fara að kíkja í löða spa, eða? Ég var það. 50 watching ekki. Við hendum í dub og það er bara... Fólk er æst í honum. Það er allir að læka þetta vídeo maður. Má ég kissa Læka næstu mig. Það er lendum í... Þetta er fárlega gott. Það kom mörgundur í Ráðjan í kvöld. 2. 1 og 1 annars þetta. Ég er búinn að segja eitthvað. Hann elskar. Hefur lendi happy. Já. Þú maður svo vera við skán. Þú ert fjarlag, það veit það. Ég er bara ekki mamma að vera með. Hvað viljið þið að horfa að smekla þér? Trú. Þið sökkið. Hvað er? Gróður að segja að hún skal tegja tilbaka. Það er ógeðslega vont að vera með bólu inn í neðri. Já, ég er vonið Þú veist, já, hún er svona, þú veist, ég get ekki sprengt hana neitt, þú veist, það er bara... Ok. Þetta er bara fast bóð. Nei, þetta er nefnilega ekki það, sko. Þú verður alltaf að... Herðu, ég veit ekki alveg hvert ég var að fara, ég datt aðeins út. Já, bara svona svo Ingi og fucking Rigg. Ég er í feital, sko. Hæ?
Já, ég var bara að tala um þetta bóluna og það glimti mér aðeins. Skar henni fyrst og svona. Herri, það er þessi syngi læk í aðra. Gott sett röstu það. Það er fárlega heitt. Já, ég Fuck, hlauta vel. Það færa bara bólum. Shadow Weather, sælir. Gunnar, ég þarf að reka úr þessum stól ef þú mátt lesa chat. Það er engin sendið maður. Hvað er ég að gera? Lesa ég heiti Anton Darri 08. Nei, Shadow Weather, sælir. Blessaður. Já, þarna. Hverju myndi vera með 2 búkibóm, 2 shotgun og akkur ekki með 9 svona sem er skóp, hérna, skóp, GG bílar sko. Ég er góður. Þegar okkar menn ekkert tjá sig eða? Þú fyrir að setja Það heitir ekki hérna. Nei. Það er ekki langt yfir. Herru, ok. Ég sé eitthvað á chatinu, bye. Pósturinn datt niður. Já. Það er eitthvað sem ég er búinn að læra, að bara best að selja sig úr þessu. Gamlinn er að taka þetta bestu. Það er bara best að selja sig úr þessu. Bara. Æsból mjög. Nah. Þú ert bara eins og hver var að brjóta ammóbótt og Já, svolítið. Við heyrum ekkert í kjartanu. Þú Nei. ert að fara í voice settings og fela inn í músið. Ertu mættur eða? Ég? Já. Nei, ég er ennþá í Feital. Það er Þú finnir stólinu. Já, ég kem. Kjartan. GG. Það er fáránlega pyrrandi að miðið sem hægara heldur en þú veist, það var ekkert. Yey. Það er góður eða? Heyrðu þú þeim, Gunnar, eða? Nei. Voice chat er off þegar þú ert on. Þú veist þetta mitt on að heyra. Leser! Ítti ekki að segja. Er stekki, er eitthvað púst þar? Já, hérna. Nei, það er mjög enga. Ég er að koma að pikka ykkur upp á flugvél. Það er snilt. Ég er að gráta þetta þessi í nefinu, sko. Ég er 21, Ingi er 29. Ég er 37 ára. Ingi er að vera afi. Það var afi í vor. Ertu samt ekki að vera pabbi, eða? Það látt ekki svona, þú veist að vera pabbi. Já, Ingi er að vera pabbi. Shit! nei. Steffi? Ég verða að reyna að sprengja það, sko. Ég reyna að sprengja það. Er Stefán nokkuð? Ha? Hvað sagði hann? Það er Stefán nokkuð. 25 okkur fínt. Jó, blessaði Pixel King. Dorfi Kissi, jó, getur tekið leik með okkur eftir 100% vinn. Við ætlum að taka, hvað, svona opið partí eftir, sem fólk er inn á þessu. Áttu barn, Ingi? Já, hann á barn. Já. 5 mánuðir í það. Hann á 3 börn, 4. leiðinni.
Hvað þetta? Það er stelpur og eitt strák? Sko, mér er líka allt með mismunandi konum. Mér finnst það líka að fyndast. Æ, come on. Steffi, viltu ekki bara taka eitt svona lag með heim? Nei, ég get... Af hverju? Mátti það ekki? Ég var að byggja upp hérna ykkur út í hérna. Ok, það er hérna... Nei, fjóruð er á leiðinni. Já, gauð stráður, hann var ég á hana markið. Það er ekki svona það. Leiðurinn. Gauð, að lúta það. Spila. Lilli. Ha? Húsi. Sem. Ha? Gauð, það er verið að stríða okkur. Sorry, ég var að stilla haust Hvað er að gera, stráður? Af hverju er við bara að eima mig? Please, gauð, gæði mér að... Gauð, þetta er mjög pyrrandi. Ég skal bara koma að rífa það. Það er reyndar ekki, ég þarf að hjálpa hann. Búm! Hvað segir hvað? Þetta smá. Hvað er hann? Ég held að hann droppa hann. Já, hann er hérna. Gauð, kjartan, getur þú brunandi mín, eða? Ég er frekar lóg, Ég er að koma. Hóndi, okkar snúðar ekki við. Nei, Lil Búk, þetta er að rífa það. Hvar ertu? Nei, hvað er mig? Ég er að rífa hann. Það var 14 eftir. Ætlar í lóta. Ættu! Það var gæja lenda. Það er mín í hérna. Ég hef búin að meða hann fokki mikið. Og nýja pumpu. Hvaða barnið að heita? Voru ekki... Viltu segja það strax eða er ekki að koma announcement á Instagram? Ingþór. Er þið góður á match? Nei, að fara á Instagram hjá honum og kommenta til hamingju með krakkar. Gæinn var að lenda hérna einhvers staðar. Nei, það fór á fjallinu henni. Á fjallinu. Já, Erum sem ég held það. með hann verkið eða eitthvað? Þetta er nú alveg vissum. Ég er með kampfæri. Ég er með minnis líka og... Minnis. Sér líka byxil niður Ég er með minnis. á fjólblá. Gauð, hann er að redda mér balloon. Einni. Það er blú. Þannig að ég. Hérna það er að segja til hamingju með Reddaði mér krakkar. einni. Two Power að segja... Gauð, ég er með minni. Hann er búkallaði með minni. Gauð, hann er með mínu. Two Power að segja til hamingju með krakkar. Þannig að gef mér balloon. Ingi. Takk. Two Power að segja til hamingju með krakkar. Gef mér eina blöður líka. Hey! Let's go, boys. Förum fram af sældi. Já, ég ætla að ná hérna. Það er lúti. Já, ég. Gauð, hvað staðar að 50? Það er flugvél hérna, það er flugvél. Er hann hérna? Bara akkurat á markinu. Já, ég sé hann, ég sé Ha? hann. Akkur stoppaði þér? Hvað er fullt að lúti þarna? Gauð, það er hann að... Hvað er það bara bullandi full flugvél? Bendis. Bændís. Ingi, gef mér smá bændís. Já, fucking, já, hérna. Gef mér hérna. Og ég droppa kamp handa okkur fjölugum. Ha? Það er flugvél að koma. Ó, flugvél. Það er okkjókaðir þetta. Já. Það kláraði við alveg! Ég er fastur. Það lendi alltaf í því að ég kláraði. Bói. Þú deyrir alltaf. Nei, búkallá, það er hérna medkittina. Hann förstaði þig. Einu ástæðan að það var að gera. Þetta er streamsnæpi. Hvað er mettari? Ég er bara höfnur. Ingi, ekki vera rauður. Þetta er Ég lef krakkar með öfnum. Gunnar ekki gera sömu mistök og ég að detta fjallinu. Það er komið, boys.
Hann er að medkita. Já, þú getur komið. Nei, mér langar í hennar rocket launcher. Hei, leið mér að fljúa þessu. Nei, Guri, það var minn. Fuck, Guri, hérna, þú mást stýra. Nei, ég droppaði fucking rocket Ég þarf að heal. Stýra. Nei, ég ætla að... Hérna. Gamli! Hvað í fuck? Taktu rocketinn, taktu rocketinn. Ég get það ekki, ég er komið. Gamli, skiptum sæti! Þetta ger! Ég klára með þið. Ég hérna er með rocket og deglu, það er svo OP sko. Það er komið, hoppið á. Kanntu ekkert að fljúa þessu eða? Ég var að medda sko. Hérna, leið mér að fljúa. Nei. Húkalla. Já, ok, fljúa þessu. Já, ok. Dúttar hérna í norður. Dúttar í norður. Hérna, hvítu. Ég veit ekki með þetta, ég segi beil. Hoppið. Hoppa? Ekki hoppa? Já, ok, fuck it. Já. Hoppið maður maður. Hvað liggur það allir pólurinn? Sáu þetta? Ég- Sástu þetta ekki? Já, ég sá þetta var snæp. Það er rótt. Ég ekki að þeim. Þetta var nú algjör óþarri. Fuck. Þú er góður. Nei, ég er ekki góður. Ég bara, ég get... Séð fast inni! Séð fast inni! Bomba það. Séð það fast inni! Nei! Fuck me, man. Já. Spreyja mig sko. Gauð, Er... það var fast inni. Fast inni, maður. Ég gat ekki bilda gólf. Séu fast inni. Séu fast inni. Hvað er maturinn? Nei. Já. Já, hvað er það búið? Veitu, Ég var líka náttúrulega. þetta er smá. Gunnar, hvað gerist þið þér? Hvað meini? Séu fast inni. Ég var fast inni. Séu fast inni. Það var fast inni. Séu fast inni. Ég gat ekki byggt gólf. Já, við fáum nýtt lyklaborð á morgun. Ættum að gera grín eitthvað inni. Séu fast inni, maður. Reyna, en það... Séu fast inni! Æ, slaka hvað ég ætti að gera. Þetta fór bara inn í tölvuna. Jættilega. Ég var eitthvað stóður í kjartan, ég er búin að vera grýrspegst. Þannig að... Séu fast inni, það er. Hann kom með þetta. Minn maður kjartan með eitthvað. Já, Stefán, ég er alveg bara að herma þetta mingar, sko. Er ekki með að vinna. En ég fá þér allt. Ég næði þig ekki. Settum auðlýsingu, syngum hérna. 1, 2 og... Ég var bara í hefn. Hvert vil ég fara á? Það er tiltætt. Já, big screen þá. Það er svo pyrrandi að sjá þetta eftir. Ég veit ekki, hvað er sleik? Gauður. Óístöð. Bara því myndarinn er í gangi og vilt ekki hvað er sleik. Krakkarnir druknu í lauginni nema að hrönda. Hún er hrönda.
Ég var að fá svo ljótan brandar með þetta nafn, sko. Segð mér og hefði líka fengið hann. Ingi. Drekk. Hún fekk rafsum líka búinn. Og það flýtir batterið, þannig að... Guður, ég er með minni handa þér. Ég er góður. Taktu. Og ég er líka með dúli. Þú er pistol? Pistol. Já. Fyrir hoppa niður, já. Nei, held ekki. What? Er þetta Concept Gamer? Nei. Já. Hann stal nafnum. Býta. Heitir hann Gunnar Björn líka? Já. Samt. Hvað er hann búinn að heita þetta lengi? Það var bara engar heldur að Gunnar Björn. Já. Na. Þetta er augljóslega skemm. Gæi. Það er gæi á mér. Já, ég sé hann, ég skal reyna að snæpa hann með dúli. Já, Kjartan, Hvað sér ég? ég er með mínu. Ég er með mínu sjálfum. Hvað er hann? ég hef ekki hugmynd hvert það fór, sko. Hvað var þetta nokkuð? Vá, hvað hann var leiðilegur, maður. Guður, ég er með Bendis. Það er gæi að koma á mig. Ég þarf bandage. Guður, Komið niður. ég hoppa. Það var skot á Hann er á mig. mér. Dráp hann. Það er gæi, það er allir í það. Hvað var gert? Halló. Geðið mig. Allt fyrir mig. Jájá, hann tekur bara allt. Allir eitt kill, djöðnir við saminnaðir í þessu. Einir, spilum að þitt. Guður, er einhver með með shotgun bullets? Hérna, Ingi, bandage. Guður, Nice. Ingi, getur reddað með shotty bullets? Ég er til sjálf. Ingi, bandage mínu. Ég næ ekki að fylla, sko, Gunnar, þú mátt vera í skammakrökun eftir. Hvað er skammakrök? Hvað ætlar að segja að mér verið skammakrök? Hvað gerði ég? Þetta var ekki alltaf eitthvað svona Nei, svona vörubíl. Þú kalla það. I don't know, sko. Jú, ég held það. Vá, ég laggaði. Ég er með mini og kampfæðan. Býttu með að nota kamp. Gauður að nota hann. Delay maður, anskotin. Drullar enga. Ertu að nota hann? Já, gauður, það er búið að poppa hann. GG, report. Hlaupa. Hlöftuðu, nær þessi. Ég veit að þú mynd ná þessi. Já, náðu hann. Hver gerði þetta? Kjartan. Ég? Nei. Kjartan misti réttinn til að tala. Give me those minis þarna. Já. Sjá svo djúsi. Já. Nei, gef mér þetta. Fuck. Kjartan misti réttinn. Það er bara með. Þú fór upp í 76. Þú fór upp í 76. Ég var í 74.
Ég er með sax. Fyrir strákar. Já, segja hann... Ég get byrjað. Hann segir fyrirgæði. Fyrirgeðu. Bara 4 og segir fyrirgæði. Hvað sagður þið? Fara niður á hnýja og segir fyrirgæði. Kistu skóinn. Fyrirgeðu. Já. Lagið mig. Ripp Kjartan henni tjá. Ég skal taka hann. Já, takk sko. Það ég lappi vilt átt. Ingi minn, hvað er þetta? Hvaða skammakrók er allir að tala um? Ingi, kótinga. Og það er opnað þetta chest fyrir good luck. Hljókst fram í það. Geggjað. Hvað er það? Nei, hvað? Fólk er að spyrja hvað er Steindi? Já, það er sem við erum að hugsa líka. Nákvæmlega. Já, við þurfum að drífa því. Þú tekur næsta við big screen, Ingi. Þú mátt taka næsta hérna. Ha? Ég verði að fara að kíkja á... Herru, ég er í skot. Heyrðu þið það líka? Já. Hvar? Hver skaut, svo? Ég held að sé í suðaust. Það er enga hugmynd. Já, heyrðu þið popp, eða? Já, þú skutt á þetta. Ó, hvað er það lama? Úf. Ég held að sé gæðir hérna. Hvað er það lama? Nei, eiginlega ekki. Þessi P-Gun þeir, hver er það? Það þarf að unmodda hann, hann er alltaf að drullið með eitthvað. Með 80 sinni. Gunnar er bara Búinn að vera sætur og roast. flottur strákur. Rósta mér síðan ég byrjaði. Hjartan er sleikið. Hann með tunguna freka neðarlega Nei. Tím. Þeir komið hérna, það er einhver build-battle hérna og eitthvað. Já, við komum á flugvél. Hanna gæður, Já. 175, Fram og eitthvað. Nei, inn í húsinu. beila á þá. Ég er farin í hann. Komið hérna. Beila þú Það er gæðir á mér sko. Beila á flugvél. Hann er hvítur. Ég er að reyna það. Já, beila þú. Þetta er gefið þið smá skóta. Fucking Ah, þú ert ok, svo dauður. þetta er fucking Það er hann að pickaxe hann. Herðu, hvað? Boys, what the hell? Já, Ingi, hvað það gera? svo djúsi lama hérna sko. Þú varst að skjóta. Ok, hann tók reyndar aðeins svo mikið af mér. Er það með eitthvað langreins, eða? Já, Já, fuck off maður. Dritaði mig. Sko, við erum alveg að fá með flugvél eða eitthvað. já, fuck. Hvar er hún? Ég er búinn að drepa hann. Það er flugvél uppi. Þetta Við þurfum fucking síðan að fara að ná í hann. Dekk einu sinni ekki þarna resources. Er þetta ég skal ná hann? Gæðin er bara neitlönd sem er hérna sko. Er gæðin hjá þér? Já, þeir Hvar? Og ég ætla að koma að grípa þig. Þeir ánsins bara að droppa neits á fucking ennið á þér. Hvar er þeir? Tilbúin. Ég er alveg pirrandi sko, það er norð. Ég sé það ekki. Tóti. Sjáu það ekki það? Jú, hann er í vatninu. Já, ég líka. Hann er hvítur. Ingi, þessi gæði er hvítur hann. Ofan í vatninu. Oh my god, það er gæði komin aftan á mig. Dráð komum, Jóni sko. Það er gæði bak. Já, bæ, ég var að, já. Hann hérna. Stráð, ég hitta mig töfn, sjöða. Það heitir skilti. Hvað er það að brasa, boys? Ég hitta það maður.
Boys. Fokka hann. Allir dead eða? Lengt hann. Og Kjartan revivaði mig og dippu. Guys. Guð hérna. Deyja! Ég dey sko. Ég dey. Ég er dauður. Komið inn, komið í fokk í flugulina. Ég er með glætir. Strax í flugulina. Já, revive. Núna. Hann er að revive mig. Við erum að hlaupa. Farðu bara, dippa. Já, go. Ef ég Ég er dey, mikið að trúa þér. ég kom og bjargaði ykkur. Ég hef ekki verið löngu farið. Nei, bara mínus. Er það með bandage eða? Ykkur bústaði. Ég er að því. Koma, er ég actually að bara... Wow. HP. Þú náðu þessu, what the fuck? Erum við kampfæri? Já, ég er með 2 stráð, ég er með 2 kampfæri. Ok, lendum ykkur staðar það sem enginn er. Ykkur drullaði, ykkur kom og hoppur nefna, sko. Ég chillaði, nei, ekki Við erum í húsi hérna. Já, Ég er með húsi hérna. Ég er fín að þetta, sko. Við erum eitthvað Ég sé mínja. halda flugum. Komið hérna niður. Já, og ég poppaði sem krampfæðis. Já, býtum við, það er bandage. Big. Nei, ég er með 2. Ok. Já, hann er með 2. Já, ok, poppaði kampfæðir þá. Já, ég veit, en þú séist, Hvað er hérna? þeir kampfæri að gefa hérna. Geti ég pleysa hann hérna, komið. Það er brjótið þetta rusl. Hey! What the f... Flugulinn er ennþá gull, sko. Let's go, boys. Ég laði henni hérna, perfekt. Trappið það. Förum bara high ground inn í svona. Já, byrju, ég er alveg að koma. Byrju. Ha. Þú ræðir? Ok, hérna, fyrir mig í húsi hérna, bara í teleport. Já. Fullt að gæðum hérna í... Wailing. Nei, reyndar, náum í high ground. Finnum við eitthvað high ground stað. Það er ekkert high ground í Wailing, sko. Jú, þetta er inn í svona. Nei, gaur strák, hvað með að taka húsi hérna? Tjókum það, fullt að einhverjum stöfið hérna. Nei. Það eru bara 3 eftir, sko. Við erum alveg út, sko. Good shit, lútt hérna, sko. Náum í, Hvað sé förum að í segja high ykkur? ground. Gaur, ég er að horfa fyrir á kistu. Það var einhverja hreyfist þetta tré svona mikið, sérðu það? Hvar? Nei, gaur, Þessi trén hreyfast geðað mikið. Er það eitthvað nýtt? Ég er að segja. Gæðinir er að kampa henni vel. Við chillum í húsinu. Þetta er... Já, ég sé hann. Fyrir aftur að slæpa. What the... Hvar var hann? Þetta er mig. Shit, engin sjást hvað er Hann er íst. Þetta er ekki John kemur að snípa mig í baki. Veit ég eins og hvort ég á réttum stað eða? Svona án djóks. Þetta er alveg pyrrðan. Hérna, hann er hérna niðri. Hvar? Bildaði ramp hann að sá. Ég er að bilda hennar, sko. Beilum á hann. Negla trén. Þetta er aðeins meira hægra megin að skoða. Þetta er í á húsinu, sko. Fannst hann geta það? Já, hann er að lúta. Halló, er einhver heima? Oh fuck. Oh motherfucker. Hello motherfucker. Hvað er Perry? Drepa þetta tré. Ég ætla að þetta er stúr. Gæðing sem aftur.
Hann tók fóknum, sko. Hvað er það? Ég veit það ekki. Hitt hann. Það er verið að skjóta á hann líka, sko. Hann er sæði burtu. Hitt hann tvisvar. Hann er low. Hver hann er one shot. Ég líka, og ég er búinn með materials. Ég fer Ég hugsa það. einni one shot, sko. Er hann lausa eftir mér? Já. Ég er með mini. Ert þú með mini? Já, ég er með mínus. Bandage, eða? Ég er búinn með materials. Og þannig að ég er með 500. Takk. Hér er ennþá annars, sko. Já, ég veit ég svo trið. Við þurfum að koma til ykkar, sko, þannig að... Ó, við erum akkurat með zone. Já, oh shit, við erum akkurat. Stöða, brjóti niður í hana... Hann er að koma, hann er að koma. Það niður í. Norðíst. 239. Just gerir það lítið. Já, þetta er ekki eins... Var hann hvítur, eða? Nei. Ætli hann sé inn í zone. Boombox. Ertu Já, mikið taktu það. assault skot, eða? Það gæti verið svona telepost að hinga. Ég ætla að múa. Ég er að reyna að brjóta þessi tré, sko. Það verður skjóta over norðvestur. Ég sé hann. Ok, við erum ekki saman, sko. Fuck. Byrju, ég er að passa... Reyna að fylgjast með þessum gæði hérna. Ok, ég sé þennan. Ó, kjartan. Feldið ef þú getur, þeir eru tveir. Poppa þessu minni, já, rift. Riftaði. Nei! Ég var ekki með að hlaða. Þessi dead. Yes. Já, ég fokkaði eitthvað sem að... Ó, nei! Þetta er að move on the zone, sko. Ertu með landföld, eða? Nei, ég er ekki með lögstað. Ah, zone. Nei, þetta var zone. Ah, mý maður. Kjartan út með þetta? Já, Kjartan. Nei, við tókum báður zoninu. Nei. Úi, þeir voru svo low, sko. Hvað átti hinn? Get ég ekki sé hinn, eða? Ú, svo, sko. Við erum 75 HP, hinn og með... Já, takk þú hérna. Ég verða bara að tekka niður. Ég er pásið. Nei. Ekki? Já, ok, stopp. Ég bara öfni. Herri, já, ég spila FIFA. Þetta er lame gameplay. Hvað meinar þið, gamli? Hvað meinar lame gameplay? What do you mean, boy?
Ég samt spila FIFA sko. Elskar FIFA. FIFA er snilld. Já. Blessa Valli. Herri, já, bróðum minn æfir fótbolta FH, það er rétt hjá þér. Kjartan. Þú reddi ég það? Kjartan sagðist þurfa að fara eitthvað. Þú veist, af því að partíi feilaði, sko. Ok. Hvað segir fólki, maður? Þarna... Ok, what the heyrst ekki dansinu, heyrst bara klappið. Já. Haha. Ó. BMHD, það er legendary. Það er legendary. Það er ekkert eðlilega lágt sens. Hvað er að sjá þetta? Hvað er það sem við verðum? Nei, gerði bara... Nei, ekki þetta, það er það. Ég var að fara í hefni. Þú var hefni. Það er að stinga það. Þeir líka. Innúttur upp held ég. Já, ég var alltaf með það. Ég ekki. Wow, hvað látt sens? Og þú erum með lágt sens. Ég klára þetta. Hver aftur það? Ó. Nei. Nei, Fortnite Square, þú ert meistari maður. Allt. Það er mikil meira smúður. Ég held að það er að fyrir tiltæð. Það er allt annað verið þessu. Vá, hvað þetta er alltaf hægt eitthvað. Ha? Það er alltaf svo hægt eitthvað. Það er beint inn, það er minni inn. Hvað sér þau? Minni. Fucked up, sko. Já, ég með annan líka. Það er það. Já, ég er Gunnar, ég er með hana Ingi, ég er með 2 minis. Nice. En nice! Það er eitthvað enda að fljúa, sér hann ekki. Það var bakkar með. Skjóta. Gunnar sérst á flugvél og það er ennþá gaur að reyna að venda. Hann ætlar að fokka hann með upp sér. Þú voru að beita accounts, eða? Já, ég er núna Stefán. Ég hitt hann misti ekki damage. Að henni er ekki lendir örgulega. Ég vissi ekki að það var einn. Nei, það er ennur að detta út. Hvað er þetta? Ég veit ekki hvað hann geta. Hann lífaði matchinn, held ég. Hann lífaði matchinn.
Fleiri minis. Fyrir Ingi, leið mér að redda þér nokkrum. Þannig að mini. Ég er með mínu sko. Takk samt. Ég er með 6 sko, það eru ennþá fyrir hérna. Ég er með 6 líka sko. Gunnar er bara einhvern fucking hérna. Kjartan, hvað þú náðu sem þú hérna? Kottu til okkur, þú maður vinna að leik. Já, ég er að koma. Já, ekki sem svolítið koma. Já, það er hérna. Ég segi bara fyrir mig bara, NEI! Gunnar er döður. Herri, já, þið með allir joina með eftir. Við ætlum að hafa opið partí eftir. Við ætlum bara að taka hérna leiðuna W og þá tökum við spil. Það ekki, já. Er það hann? Jú. Ég er bara, höfum við eitthvað til að vinna, sko. Herðu, Ingi. Já. Þetta er minn. Hvað? Hvað er hann? Hvað er hann? Ég nokkaði! Gjört. Hver er hann hérna? Sko, ég vissi þetta myndi gerast. Gamli, hann er svo lágur sko. Er það áður en þessi flugvél kemur? Hvað? Oh, damn! Það er símið minn. Nei, þetta er mínir. Herjá, ég er líka með eitt annað. Það er static, já, ok. Hún har allan tíman. Já, vel gert maður, líka meistari. Það er static hér. Það er búið að vera það niður frá. Stattu alveg grafkýr, Ingi minn. Ok. Oh, what? Þetta er hægt. Já. Hversu ráð, ég komið hérna eða? Við erum flugur hérna, við skulum ná því. Full að fara far. Það er bara ekkert um það. Komið hérna á fjalli bara. Hvað dó Gunnar áttur? Haman í. Það er ríkstælega. Það er lúktum hérna bara. Já, ég þarf að eiga. Já. Ég þarf AR og pump. Nei, ég fekk bara AR og pump en einhvern veginn, sko. Skuri, hann að ef ég sjá pump þá mun ég láta mig vita, sko. Ertu ekki með mínus, það er pump hérna hjá mér. Ingi, ó, næs. Skuri, Ingi, vildi ég taka minigunna sem er þarna? Það er minigun. Þú væri trilltur á hann. Þú ekki hrifinn af þeim? Nei, ég er með, já, ég tek henni stað fyrir shotgun. Ég get alveg séð það fyrir mér að þú verið nörri með minigun, sko. Já, ég tek henni stað fyrir shotgun. Bara drita Þú ert að það ná þessi. Alveg sko. Ég er með portarift líka. Mr. Tell, já maður. Ítt að þessa kontról, ógeðslega hratt. Þá fyrir við hratt. Aha, what, í alvörinni? Já, prófa. Gauð, það er alveg sjúklega nett maður. Já, þetta er prófa. Ha, wow. Sér ég ræði nú. Já, gauð, what? Hvað er Gunnar? Hann dó. Ekki alveg, hann bara... Það er eitthvað mínigunlega hvernig í flugvél. Hvað? Finnum við eitthvað.
á hvolfi. Það er búið að byggja mikið hérna sko. Og 50 shield hana. Drá, kom, en það bara tilbaka, 50 hana. What the fuck? Bad idea sko. Ná hennum. Það er Nightbot, það er ekki hægt að kjósa núna. Oh damn. Finnst þér að rústað vel gert? Oh damn. Eru búin að drepa Ha, rændir í killinu mínu? Rændi, ég skaut hann tvisvar. Þú getur hort á streami fíblið. Eru hann að ná einhverju nörri snæp? Ha? Þú náðu einhverju nörri snæp? Ég var ekki að ég rændi eins og þessi shit, sko. Æj. Stráðar, eldu mig, ég er með 50 hérna. Það er 50 hérna í húsunum hérna uppi. Nákvæmlega, hvað er Steindi? Where is Steindi? Við þurfum nýtt leik. Stefán, ætlar ekki á löngu búin að laga þetta Nightbot út eða? Nightbot er ennþá að útskýra hvað voru eitthvað sviðið og eitthvað. Sérðu minni hérna? Nei, Það er flugvél, flugvél. Kjartan, ok. Sérðu að Sérðu. Það er annað 50. Vissla það. Veist. Herru, vá, flott í kjartan. Svona var það að gera þetta. Þarna, sko. Búgullega. Já. Let's go. Hvað ertu að fara? Það er eitthvað hægt. Eru báðir flugum? Já. Ingi var að glitsast úr, sko. Bara á að fljúa þessu. Það er brunur. Það er mótið. Oh my god. Gæði hérna. Dokka hann. Fuck. Ó maður. Já. Hefur tekið þetta kill að mér, ég verið brjálaður. Pumpkin hann það. Já, ég er með kampfæri. Ég er líka með kampfæri. Ég líka. Ég líka. Ertu ekki með? Já, ég líka. Ég ekki með nota 2. Já, ég líka. Já, ég líka. Erum við bendi samt, eða? En notum bara 2 kampara. Það er eitthvað benda. Straf, hvað er Það er fyrir niður. Ég fyrir niður. Ég var að trappa. Alltaf fucking daga, já, ég er að trappa. Hvar eru þeir? Þarna... Það var hræðilega lilla tíma. Ég fatt ekki að hann með fleiri en eitt trapp. What? Ó, djúks.
Það fylla þennan. Ha? Þetta var hræðilegt. Það var hræðilegt. Djöfull maður, ég skeitt svo hart á mér sko. Það er ekki hægt að spila þessar tölu að fara fyrir þessar sko. Gunnar? Ég veit það. Það er bara ekki hægt sko. Viltu kveikja á auglýsingunni? Já, já. Ice cold. Ice cold. Já, ég segi það. Við erum í beinni í Origo í 15. desember kl. 12:00 mætt að spila með okkur. Er Stefán fullur í alvörinni núna bara að laga þetta heldis Nightbot eða? Jésus. Já, viltu hina auglýsinguna? Herri Stefán, fyrst þetta að horfa, en að laga Nightbot, þú ert að setja auglýsingar sko, við erum í beinni í Origo 15. desember. Hæ? Tjóðlega, maður sér ekkert með sólglerinu sko. Hey yo, what up guys, welcome to my stream. Ég er til í Paradise eða eitthvað. Já, ég samla. Já, ég er til í Paradise. Paradise. Vel gert Bjarki maður, með hvað leið ertu? Þar ég sé ekki neitt. Já. Nei. Bara nettskil að sjá sjálf og sig. Haugum. Ég er reyndar F-fáingur en það er náttúrulega ekki hægt að MF-fá í körfubolta þannig að ég held með Haugum í körfubolta. Ég er að kreifa munns. Herru, hvaða munns á maður að fá sér? Er eitthvað með suggestions in the chat? Game of Flugvél? Ekki Game of Thrones, heldur Game of Flugvél. Er það nýtt núna bara? Það er ekki hægt að skjóta mann meðan maður er í loftinu eða? Jú, það er hægt. Holy shit! Ef ég deyð núna í bröðar. What the fuck? Ha? Fucking imba. Fucking imba þegið. Hvað dóið? Hvað dóið? Það er að koma inn og gæði mig popp og... Já. Er hann ennþá þarna? Oh fuck. Hvernig dóstu kjartan? Hann er low. Þú þetta var líka imba. Hann er low samt sko, hann er mjög low. Gunnar. Sko, þeir tók okkur allir bara á 0-1. Ég ætla að drepa þeim. Það er eitthvað Twitch streamer. Það er ekki bróðinn. Hvað er mækinn? Settu hinn, hann er alltaf að tala með 9. Já. Halló? Nei, ég gera alveg. Hvað þýð það?
Það gefur bara skjáin eitthvað svona. Var það ekki verið á eða? Nei, alveg svo var. Hvað með late night? Hvað er til að vera eitthvað orgýr eða? Alveg að chilla aðeins. Já. Ég er bara svo busy bara, ég er búinn að vinna bara frá þangað til ég fer að sofa, sko. Búið til beats. Búið til pítsur. Beats er núna pítsur, sko. Gauðir, það er búið til mikið cheese, sko. Stefán, slögt á þessu nightboti. Við erum í beinni í Origo í 15... Hann er líka að skrifa, sko, við erum í beinni í Origo í 15. desember. Og mættu að spila með okkur. Slögt á þessu. Það er að slökka á nightbot, þannig alltaf að segja að 15. desember kl. 12 getur fólk spila með okkur. Við erum búin að ákveða þetta núna bara 7 mánuði fram í tíman. Oh fuck. Herði, byggjum okkur hérna upp. Nei, ég er ekki með meira materials. Nei, ég sagði þegar við vinnum. Þegar við náum... Já, ok, það verður bara þessi leikur örugglega, sko. Það ekki? Já. Flott útsýnið það. Það er bara Paradise aftur. Nei, ég sé hvað þú... Ok. Paradise, boys. Já, Shibenjan er allt góð. Virk. Ingi, kíkt í chati. Reynum að lenda á svona svipum Ingi, prófa að segja ekki fuck í hverju orði. Ok, fuck. Annars kemur bara einhver gæði með pump og... Fuck, ok. Sorry, fuck, man. Ok, fuck, sorry, fuck. Fucking, sorry, fucking. Prófa, Kom ég hérna hjá Yellow Marker. Best skipt sem þú segir fuck, þá má Ég veit ekkert hvernig ég fucking segja alltaf fuck, skilur, fuck. Sure. Það gæði það með mér, fuck. Nei! Hvað er coverið mitt? Ég held að það var bara einn. Mér langar að lífa matsi núna, sko, ég er svo pyrrað. Mér langar svo mikið að lífa. Ég er dauður, maður! Gæðin er á... Nei, það... Gunnar. Gunnar, minna ég. Það er að hoppa á mig. Herru, Ingi, kom að bjarga þér. Nei, hann var að klára mig núna. Það var fokki lengi í kjartan. Got this. Hann er áfram, hann er Það er svo lág, sko. Nei! Kjartan, kottu hann í fokki lág. Kjartan. Kjartan er... Báðu bara líka. Kjartan er í vissin núna. Ok, ég er að koma. Vá, maður. 2 skiptir Ég er bara að finna sér gæðan sem að... og næsta drapa hann. Beint á hann, hann er að koma. Kjartan, Aftað er þetta, maður. beint á hann, hann er vinstri. Fyrir áfram! Tekin og fucking jetin. Hann til 4. Við erum að tala 1 stinkbomb. Ég kastaði hann stinkbomb, sko. Hann þóldi 1 í viðbót. Ég glemdi að setja það í livestream. Það er alltaf. Það er enginn á því. Hvernig er opið ég fólk að spila? Þegar við vinnum. Við erum ekki bara að gera fyrir að fá Viktor í röðal, sko. Ski-ba-ba-ba-da-bo. Ba-ba-ba-da-bo. Ski-da-ba-ba-da-bo. Ba-ba-ba-da-bo-da-bo-da-bo. Hver að vera? Mér langar óslega að vera bara eitthvað skemmtilegur, sko. Default bara. A classic. Ég heiti Chase, ég er með rólegan gítar. Ég kann að spila gítar. Gunnar, þú ekki byrjar að mæti rækna, er þetta í sáðu? Fyrir ég sá líka hendunar á þér á hann, sko. Núðlur. Núðlur. Alveg bicep, sko. Gunnar með mestu núðlu hendur sem veit en hann er satt með, sko, reða á við læri, sko. Þarna, gæjarnir í laugarnar, það sem þið gera, taka smá, Viagra fyrir æfingu. Hinn kjóra pull-up á 4. Bara til að fá betra pump. Það er kjartaði.
Það er ándins gæði sem gera það. Gaur, það er kjaftaðiski. Það er ég... Nei, gaur, það er kjaftaðiski. Það er alveg weird. Nei, gaur, það er fucking kjaftaðiski. Ekki reyna þetta við mig, sko. Það er kjaftaði. Gaur, það er fucking margir lenda hérna, gaur. Nei, það er svona 7 liðina. Það er fucking mikið. Ekki, þú klötsir þetta. Það er svona óvitjón gæðir hérna. Shit. Það lenda með Gunnari. Holy shit, maður, ég var að djóka. Það er ekki vissinn í húsinu. Það er svona Ég er Ingi, 8-10 sko. gæðir hérna. Hálfur servin. Hálfur fucking svona án gríns. Oh my god. Akta Ingi. Nei! Hvað er þetta blóm? Þetta er mesta... Slökum á með blóm við hérna. Guð, koma, skrifaði nú Fortnite rétt, sko. Tjúk. Fortnite. Hei, kláraði mig, gamli. Kjartan, komdu. Já, 10 eftir Kjartan. Kjartan, þú er svo fucking lengi að öllu. Er það... Akkur er þetta 300 börur hérna? Sjáu ykkur strákarna saman hérna. Hann er klárað þessu. Nei, hann klára mig. Það er ekki hingað. Nei, þetta var ekki það. Ég var að gera báðir í Það er einn lélegu leikur, sko. Eitt lélegt. Ég veit ekki, hvað er Steindi? Það er léleg búningur. Það er léleg búningur að kenna. Hlustur er allir default. Right now. Já. Úi, þetta er svo vondur búningur með þér. Hver? Úi. Hver? Úi, hérna, já, Hansi. Gunnar. Geimfarinn? Guður, ég æli, sko. Ingþór. Já, ég heiti Ingi Þór. Fari í default og hendi hamster. Ertu default? Var þetta default? Nei, bara verum alveg default. Hendi hamsteraðan fyrir bakka. Var þetta default, Gunnar? Gunnar ætlaði ekki að vera default. Guður, Gunnar, við byrjum ekki og switchar ekki, sko. Hann satt hóstinn hana. Mér langar sveimans. Orgo verður við Fortnite bás og UT-messunni í Hörpu 8-9. februar. Æskold verður á staðinum. Mættir alveg henda bili á milli februar og Æskold. Þannig að það sé ekki eins og þessi heitum bara februar Æskold. Þú veist, fólk heldur núna bara við heitum februar Æs og svo Cold. Februar Æs? Það er alltaf kallt í februar. Já, þetta getur Stefáni kannski eitthvað svoleiðis. Stefán er heima sjálf, bara fucking lesblindur að skrifa þetta. Þetta er skate. Hvað er skate? Lesblindra samfélag Íslands. Hvað gerði? Ældir feministi fyrir Íslands? Það er jafnvægt fyrir að koma svona. Já, ég get, sko. Ég var hálfur sörfin á mig. Hvað er að lenda í feitalega? Nei. Ingi, þú kemur bara með mér það, hei. Nei, lendum hérna þá. Kjartan. Já. Snúið við. Ég er á réttri leið, maður. WT Rapids. Nice, man.
Ég kann ekki pólsku. Ég kann pólsku. Ég er fastur í það. Ok. HA?! Hann er one-shot. Já, ég Hvernig reyndi að koma. byssu? Það droppið 2 byssur úr kistunni. Ég er svo fucking döður hérna. Herðu, fuck. Ingi, þú hefði bara átt að hlusta á mig, sko. Nei! Æ, gaur! Hann er að revive Vincent. Fucking fáiði! Gangi maður. Já, ég kom með shotgun núna. Hvað er Lil Búkan að gera? Já, bara náði smá match hérna og eitthvað. Bara chillin. Við erum á leiðinni. Gaur, komdu maður! Það var ekki að ég geti bara komið að revive á mig, sko. Ég er on my way, sko. Gaur, komdu drifið, þú nærður, sko. Ég næði Inga. En ég veit Komdu ekki náðu með mér. kjartan, sko. Það er gaur hérna. Það er gaur hérna, sko. Gaur, komdu maður! Djóðs lengi. Gaur, ég er að spretta, sko. Hann er eins og Usain Bolt, sko. Haha, Ingi dögir. Gaur, ég veit ekki hvað ég næði þér, sko. Náðu mér! Nærðu honum ekki. Ég er að hlaupa, Náðu mér! Þú nærðu honum ekki. Anskotin. Það hefur ekki byggt hennar. Nei! Já, hvað þetta er döður? Nei, það er heima. Því miður. Við erum alltaf með rektatöskun okkar. Þau eru heima. Sjöfisins. Fake ice cold maður. Ég veit, mástu hver þetta var, Stefán? Hann hitt okkur daginn. Ég var að prófa Legendary að hætta að hotdropa. Já. Já, það hljómar alveg. Við erum svo bara fáralega ofni, sko. Þú veist, hvað er á það gæði sem gefur bara shot? Hann tökum síðasta leikinn. Stúpar mér. Algur heyri tvisar. Algur heyri tvisar í mig. Halló. Algur heyri þið tvisar í mig? Nei, kallið minn. Halló. Þetta er eins og Stefán þegar hann var Alisa. Fortnite. Mjútaði einn af þeim. Eða þú veist, mjútaði akkántin sem þú ert ekki á. Ég er búinn að gera það. Þetta lagast ekki minn. Það ítla mettaðinn sjálfur. Ítla mettaðinn sjálfur. Ítla mettaðinn sjálfur. Það er ekkert að tala svona. Það er bara hægt að pæla í. Ég er að tala svona núna. Já, komið sæl og blessu, við erum mætt hérna í Origo livestream. Ice cold. Halló. Hei, já, hvað viltu? Hei, já, hvað viltu? Hei, já, hvað viltu? Hei, Kjartan, ég er búinn að mjúta Kjartan á. Halló. Kjari. Voice chat off. On. Halló. Heyri ykkur í mér? Æja, típist að datt út núna. Ég verð að koma, oh my god. Hver er sögdóminn? Halló. Ó, ég hemlitt. Halló. Ingi. Hvað er Gunnar? Stefán, ég var að lýsa leik sko helgina, þannig að fucking
nákvæmlega svona, þannig að ég get ekki sagt það. Can't say anything. Ég var svona helgina, ég alveg sem þú. Mig vantar mönns. Hvað mönns sá ég fá mér? Kjartan. Gulrætur. Pringles. Svona græna Gulrætur. Gular rætur. Mér langar í bláar. Það er að Snickers eða eitthvað. Snickers er gott. Hann er classic. En það er svona mönn sem maður bara klárast bara svona nú leitni, skilur. Það er reyndar rétt. Það er hnetur. Ég reyndi með bráðana með hnetur sko, en samt alveg til í hnetur sko. Ó, gott lút, gott lút. Ég er alveg til í smá steik sko. Þú ert líka algjör steik sko. Ey. Vá. Hver að flugvél þetta? Ekki nokkur heldur. Herru, við erum að drepa hann að gauðra flugvélinni sko. Já, skjóta hann. Fuck, er það brendið maður? Skjóta hann. Drifta það niður maður. Skjóta. Oj, headshot hann. Hippa hann. Það er Gunnar. Já, það er svona. Ey, pólski gæðin er að fara. Bye, Rabbit. Rabbix. Úps. Gæði upp á. Gæði upp á. Hæ, já, ég sjá. Gunnar er döður. What? Djöfus. Shit, hvað þú sökkar hægt í fórn. Óli Gunnar. Hættur. Þetta er ekkert eðlilega lengi loading screen. God damn. Ítlan mettar einn sjálfur. Er það bara ég að, þú veist, nennir maður eitthvað að eiga svona kjarta? Er kjartan döður eða? Hvað er þetta? Ég veit það ekki. Hann beilaður ekki að kika hann bara. Hann tjónar aftur að... Nei, hann er hann. Það eru, tökum við út. Public party núna. Public party, fyrstu kemur fyrstu bær. Oh damn. Já, Lexi. Þetta er nóg fyrir því, Stefán. Lama, ha, vei. Þú má taka þetta af hérna. Jú, heyrist í mér það? Já, mér. Já. Geðveik. Stefán elskar lama. Hann er eitthvað lamaður. Þú varst á set, Gunnar. Hvað ertu að gera? Lama! Við erum með svo fucking mikið lama hérna. Herru, er það bara ég? Erum við fucking lengi að komast inn í leikinu? Típist að ég er dott út. Róaði. Nei, hann er þetta.
Þarna á Kjartan. Herri, ég bý í Reykjavík. Eða Hafnarfirði, hvernig horfður það? Lama! Hei, ég heiti Lama. Ég heiti líka Lama. Nei. Við erum bara vinir. En þú ert samt svo skemmtilegur. En þú ert svo skemmtilegur líka. Má ég tala fyrir þig? Það er fólk að horfa á okkur, við erum að stríða fólk á myndar hérna. Ég er þessi. Ég má vera þessi. Halló. Halló. Hvað heitir þú? Ég heiti Lama. Lama? Ég er Lugga. Ertu Lugga? Það finnir skrýtni spurning. Er einhver svona strákur alltaf að misnota til líka? Nei. Er einhver strákur að misnota þig? Stefán. Já, hann líka græti. Líka með það í tappbókar. Lexi, ertu Íslandsmeistari? Næstu. Já, ég hoppa. Vera 1,5 stig. Já, ég hoppa. Veitu, hver er Íslandsmeistari? Gæðin Twix. Fyrir það gæði sem lítur út þessu królist. Ég var að reyna að fara allir saman leika. Herri, já, þetta minnir nú hérna. Það var gauð sem draf mig í gær sem hétt Króli Bauer. Það er fyndið þessi tjóka. Það er svo lítinn. Lama vinnur Fortnite. Ég ætla að lama hérna meginn. Oh, damn. Hérna er sjálft það. Fyrir Ingi, ertu góður eða? Nei! Já, einhver. Hei, þetta mettarinn djálur. Hann lútar ekki, Stefán, hann lúkar. Kjartan, ég er á leiðinni sko. Þetta er alltaf með þessu ná. Ítla hann mettarinn djálur. Hérna, bælava, ég verður að... Hvað er fokkn þetta? Þú heitir challenge? Allir döður eða? Eða þeir voru svo tauð, það er svona. Ég er góður, ég er með fullt af hérna... Ammo. Þú kraftar í þau. Ef það vantar eigar, þá er eigar með brunum. Það fyrir út mynd. Það fyrir skrítið. Að búkallar eftir með pump, eða? Já. Það er næst. Það er gæta, ég er með skjöld fyrir þau. Takk, ert þú með pump? Já. Og hana, ég með já, heavy assault rifle, vill einhver eða? Nó, ég sé getur hengt. Hver hérna er heavy? Er það ein spurning, hvað er UTMS-an? Gaman á að spyrð. Tekinn. Nei, UTMS-an er þarna... Plugga þetta. Það er svona... ráðstefna sem er fullt af svona tæknidóti og bara alls konar, allt sem er að gerast í tækni í dag og við verum með Origo Fortnite bás þarna að spila Fortnite. Ég get byrjað hana... Yes. Þú getur mætt að spila með það. Með allir mæta. Allir með að mæta. Hei, ég er pabbi þinn. Hvað er þetta? Laugardalsvellinum? Nei, þetta er í... Í Hörpu. Þetta er í Hörpu. Gerðu það? Komið upp í mig, inn í raskinn. En já, Stefán, ég skal kannski með það. Neglaði í Lægið. Ok, það er rift hérna. Lexi poppum þessum rift og kými hérna. Tríós. Kom með. Ekki fara hann. Hei! Hvað segir chatið? Elsku öll þessi lama. Guðmund, Stefán er ekki búinn að kommenta, hann heldur fokkin lama. Byrju, fóruð án mín, stráðar? Já. Mögulega. Djúsus meistarar. Ég Ég sé ekki verið lama hérna fram á það. Það er gæðið. Ingi, hvað kostar peysir? 4.990.
Blablabla, ég skildi ekki það sem þú sagðir. 4.990. Já, 4.990. Það gefur ekki gjald, sko. Það er svona... Það er ekki dýrt með að vera þessu. Nei. Sem það. 9 grensurnar eða eitthvað. Það er sko best fan, þú ert ekkert kannski að kaupa, þú kaupir bara peysu. Já, Stefán, það er að því við vorum að hérna... Við vorum að búið til lavaleikrið. Skal við gefa Epic skil núna. Það er skrifur. Nei. Ég var bara að skjóta á það. Já, þessi einu lagi sem hann gaf út. Svona bítis fyrir skiptum tík. Já, hann sagði mér sjálfur. Já, þetta er svona bara, hann er 3 mismunandi lög, sko. Þetta eru 3 mismunandi, skilur við. Ok, mætti ég taka þetta? Það er just healthy mitt og... Þú maður það hérna, þannig ekki. Það er greiðlega eitthvað challenge, sko. Já, Það er allir lendi í flugvél. Gunnar, það veit ekki hvað það gera því að það er enginn að spila með þér. já. Ég er í solo, mega ja. Fjólublá pumpa á mér, komið sér upp. Ég er að koma... Já, fjallinu. What? Herðu, ef þú meira að koma með hana hingað, skal ég gefa þér suppressed sniper. This legend. Á hvaða götu byrðu? Rólur? Já, ég held ég nenni ekki að fara. Algjöru botta, sko. Rólur? Það koma flugilnið á til hans bara. Já, herru, ég með diglu Ég er bara að tala við chatti hérna, sko. Hann er ekkert að tala við okkur. Hvað segir stráka þér? Þannig að... Herru, ég hef oft farið að kíkja sér. Hún er með líka bara drullu saman okkur. Já, eiginlega, sko. Mér er alveg saman með ykkur alla. Þannig að hvað Ég er hann að sóla þetta skot. Hvað er flugilnið, strákar? Ég er að koma. Kjartan, hvað er flugvél? Það er flugvél. Ég var ekki inn í Ég get ekki stjórnað flugvélinu. Það var flugvél hérna, það var einhver Er ég að fara að taka keyra sippan? What? Búkvæðlega ekki reyna þetta. Guður, give me that. Vildu hafa TNT? Hookah brother. Ok, hérna. Alexi er með henni. Já, ég sé það. Hvað vildur þetta ekki, það? You bamboozling, bro. Ég elskar hvað ég tjekka, það er þessi mökk. Er það ennþá að fljúa saman? Er það nokkaða 2? Hvar er Ég er að leiðinni. Herru, hvað getur kæft festupessur? Herru, við erum ekki byrjað að selja þér, það kemur bráðlega. Það er alltaf í vinslu. Guður hann að... Þú mátt fá minni fyrir hann að... Byssu. Takkaði 20. Ég er ekki að gefa þessa byssu fyrir neitt, sko. Ok. Nice, man. Ok. Takkaði hann á 20. Laugarnesskóli. Nei, ég veit ekki alveg hvað hann er. Ó, þeir eru bara... Ég er bara allar með. Damn. Hvað er mörg kill? Já, við búkollar erum bara að chilla hérna, sko. Það er ekki. Það er bara væði. Já, helminga sensin er núna. Hæ? Hvernig gæi? Býtu, voru þið til að skjóta okkur? Nei. Þannig að... Ég droppaði kúli. Ingþór. Við erum bara að chilla saman. Já. Ég er með lunchu. Það er flugvél þetta, sko. Ingi, ég ætla að gefa legendary scar en... Svo fattar það bara að það er umlegur legendary scar, sko. Úgætlega, ég ætla bara að gefa þér hann. Lady. Ok, stráð, við mætum bara hérna. Úgætlega, góði. Skilum bara... Skilum hann eftir. Ingu vel að, hvað er gangið? Úgætlega. Já. Ég er að lúta þetta. Það verður að býja eftir kallið minn. Það er þetta líka lúta þetta.
Já, ég líka. Þannig að fjólblá fanta. Hop on, boys. Nei! Ég er að fjólblá. Það er ekki báða. Hann er ekki bara fucking cheaters. Laugardagsleik. Þetta er laugardagsleik. Sæll Sölvi, blessaður sæll. Er það eitthvað að skjóta á okkur eða? Já, snippa. Enga hugmynd hvað sko. Ég elska ekki að hækka og lækka hérna bara. Við fyrir mig upp á hurninu, kastala, hvað sem þetta. Hérna? Já. Já, let's get it. Og horfið, ég er svo góð dræfur, sko. Það gæjar hérna. Geggjaði dræfur. Rip flugvélinn okkar. Það er Lexi farinn, sko. Já, what? Lexi ditt oss. Já, hann... Gott lag. Það er góð plata, sko. Já, líka hana. Flóni type beat, Kjartan. Hæ? Flóni type beat, Kjartan. Já. Það er fucking nett. Já. Það er lunchpatana niðri. 2. Hvernig fekk ég fólt af þessu? Ég er alveg saman. Það er görna, það er görna. Hvað veit? Það er görð ég með TNT. Hvað ég er að skýta hérna. Það myndi flott. Það er annað gaman. Fyrir út í myndastróðar. Hann er að hýla sig hérna. Horfa á það, ég ætla að droppa TNT hérna. Það er gaur á Lexus. Já, ég ætla að sprengja þetta upp bara. Eitt gæja annað sem er að hlaupa á því Lexi. Stráði, droppa TNT á hann. No worries. Arnar er ekki fesk. Ok. Shit. Herðu. Ég hoppaði bara inn í hann. Það er gæð. Haaa, tók hann. Fokk, ég næði maður. God dang. Tekin á etin. Svar eru með Dingi, notar Logic. Já. Er það riftugu hérna? Nei, hérna ER minna. Vil ég ætla að merkja þetta að taka benefits? Það er líka jump pad sem voru máðan, sko. Það getur einhver reddað mér ERM og ég með mjög lítið. Það er mjög lítið. Já, ég er með 90. Það er ég að spæði bara að fara að rifta, sko. Ertu með shotgun skotur með það? Já, hérna. Ég er með 120. Hó. Ertu ekki að fara að taka hennar rocket launcher, eða? Já, það er rifta. Það er búki. Hvað ertu að fara? Fyrir mig hvað það hækna núna. Chillum hérna? Ég ætla upp að það byrja með Northwest. Það er svona að droppa hérna. Hvað er að fæta hérna, alveg? Hver er að subscribe? Og þeir á Ísland. Þeir eru langt í burtu frá okkur, sko. Ég er með annar rift. Shit, þeir eru svo langt. Ég hef leiðin til ykkar. Já, ég líka, en ég er svo langt í burti, sko.
Og taka alla eitthvað. Það veit. Ég verð hérna... Nei, takka einn af þeim. Ég chillaði hérna í highgroundinu, bara... Takka það hérna þessu... Alltaf ekki ekki að snæpa þessu. Það er djóka! Hvað er ég að Crazy bara, 130... Ég var með þennan sko. Hann er bjargaðir. Ég geti komið hérna... Hvað er þessi gæði? Þarna. Hann Steffi getur hérna... Já, fram. Það er svo mikið eitthvað langar einn sko. Já, ég er með mínusröðu. Já, ég er með 6. Ég er líka með kampfæri. Bara, ef við poppar hún að mis. Og ég leiði að berjast bara sem gaurum með það. Já, en að... Viltu hvað? Já, ég er eftir. Sko. Hann drefa þessa gæða, sko. Hvað er þetta riff? Ég tek hægfjöld hérna. Ég skal reyna að covera. Það sé ekkert út af trénu, vel gert. Ég hitt eitt gæðin, nokkaðan. Já, ég tók þetta aðeins, sko. Já. Leðu Gunnar góð þá og Nei, já, náðu við sko. sjáum hvað allt liðið með mikið kill núna. Sjáðu það, 16. Shit, Lexio með 10 bomb, sko. Damn! Við unnum strax þegar þú fórst. Takk fyrir Arnó maður. Já, þetta var smooth pumpskot. Smooth. Ég var reyndar svo... Hvað er upp á slæðið? Þetta og þetta. Annars finnst mér öll geggi, sko. Byrja að... Herri, ég skal hoppa af maður. Það er með þjóða. Hvað segir þið? Ég skal hoppa í burtu bara. Ekkert frekar, sko. Nei, allt er góð, sko. Ok. Frekar Kjartan eða Búkollan sem að hendi sér út, sko. Ég er að fara í næsta. Ok, tökum við. Þetta er PC. Þetta kassir? Þetta er með stræmstafar. Takk. Account level, já ég skal tjekka eftir. Núna minnum á það eftir Ice Cold Best Fan. Eftir næsta leik. Já, blessar og sæl, komið sæl. Komið sæl í Fortnite livestream, við ætlum að byrja smá dansi, við ætlum að ground pound. Herru, lendum í, er eitthvað til lazy eða? Já, svolítið lengra. Já. Alltaf, hún lítur einhver lendi lazy. Já, þú segir það. Það er alveg fullt að lenda með okkur, sko. Fullt að gaurið menn ég nenni ekki að tala það. Hvernig finnst þið nýja platan? Hún er bara akkurat það sem hún á að vera, sko. Hún er bara geggið, sko.
Ég er dauður. Æ, ég er dauð. Mér finnst það geggjað. Ice cold. Elvar Örn Arason blessar. Anna 64 Eir var líka að subscribe. Dagur Árni subscribe í dag. Rapix, vel gert. Já, ég kvittaði maður. Shit. Item shop. Er eitthvað búið að vera í Ice... Nei, hérna... High school. Það er ekki búið að koma neitt lengi í item shop sem að ég bara eitthvað... Fuck, ég var að checka þér. Það var upp á 6 like þegar þessi Ingi var 6... Herðu! Ef þú ert að horfa, 1 like, komum þessu upp í 60 like. Ef það kemur 60 like, þá verður Gunnar úr að neðan og þið viljið sjá það, sko. Akkur finn ég ekki... Nei, ok. Já, hvað er það um, þú veist, hvað er það? Profile... Account level 357. Þetta er samt account hennar Stefáns, sko. Við erum að haft okkar því. Ég er á account hennar Stefáns. Það er ekki minn account. Það er tökur leika meðan þá. Það er opið. Nei, það er lúkað. Ég ætla að setja flónaplötun í gang líka. Account level. Ég er með 400 level eitthvað, sko. Hvað kennst ekki inn á Spotify? Það er hérna. Algjörlega gær. Ég, þú og Gunnar, ef við ekki taka eitt leik á meðan hann hinir að spila. Gunnar, hvað er leik? Já, ég, hérna... Ég kvittaði bara hér og svo brjálar. Nei. Kvittaði? Kottu? Já, kottu. Þetta bara hakkvitt þetta. Ég lendi þessu á hann. Hann á í heilu randi. Gunnar, kottu þetta. Ég reynum þetta sjálf mér. Akkur virkar þetta ekki. Það er svo smooth lag. Byrja að byrja svo smooth lag. Hvað er þau? Það er svona Arnar Inga pródúser típist hann eitthvað. Enda svona. Lýsa hugsa. Ég veit alveg hvað ég á að gera, þú þarft ekki að hugsa það. En það er ekki neitt fyrir mér. Alveg saman ykkur því ég fer. Hún vill ekki vera með mér.
Blazy Game, shout out to Blazy Game. Ey, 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 ey. Kings Colbert, blessaður. Æ, maður. Þetta byrja að hugsa hvort ég hafi rétt á því að baby vera að spyrja fyrstu vera eitthvað meira baby ég hef rétt að vita eru við og réttust að baby Herru, djöðl gengur það hægt maður hugsa tilbaka þegar þig enga að en ég horfi á þig baby og ég vissi að var á réttum stað síðan fólk breytast og allt að fara og gerast ræð vildi bara fá mig vissi væri ekki á réttum stað vildi þið tilbaka það var óseint hugsaði þig allt en ég var óveit Mér var ógeðslega mikið að taka stream á sunnudaginn Taka eitthvað stream Allt að subscribe Kings Colbert Herri, Jésús Fyrir mig squatsvegar Þú varst alveg stanni á svipin Vita Ég held að Flónin sé búinn að taka við að Arne Khan að vera svona aðalsöngvarinn? Nei, bara besti, þú veist, íslenski söngvarinn í dag, skilur Íslenski? Söngvarinn Þú veist, Arne Khan var alltaf svona eini svona, að hann var svona aðal Flónin kom svo og hún Flónin bara orðin Já, en ertu að tala bestur, það bara lögin bestur eða bara bestur lag? Bara bestur, skilur, bara bestur lögin, skilur Það er svo góða rödd sem ég dansi Já, Flónin er bara alveg 100% með það, sko Söngvari bara, ég er ekki tala með Flóni er alveg góð söngvari á nottum sko Shit sko Ég fæ bara í hann að hlusta á hann sko Pældi ég vel ekki bara að gælla og hlusta á hann Hangrín sko Búkallega, ef þú væri gælla og hlusta á Flóna þú myndir alveg Hæ? Ég spyrir búkallega Það myndi gera mig klikkað sko Það er 98 Næ Jafnvel 97 Já Hann er 21 Það viltu vel og vel Hann er 98 sko Er 98? Búkalla var að Búkalla var að segja Nesin er alltaf þar sko Guður, Blazy Game, ekki máli Jakob Jón Jónsson, sæll og blazer Eða viltu mig væra Sendi skilabóð seint, veit ekki hverja svara Hugsa að værum eitt, þetta væri að fara Mexíkó eða Hamid? Freka Mexíkó, sko Hæ? Já, ég elska það sko Gunnar sé bara eitthvað líkt í honum Hvað segir þið búkla? Ég held að Gunnar vill bara vera nettur í svo típu og þá verður bara að segja að þessi uppáhald staðarna sko Ég held að það sé eitthvað þannig dæmi í gangi Ég held það líka Baulaði búkalla að þú heyrir Hann heyrir ekki hvað segir Baulaði búkalla ef þú heyrir Já, nei, glimti Þú gerir 100 skallaðu baula núna 100 Þú gerir það sem ekki cash Nei, takka þér alltaf
Ha, ég ekki með vettara. Bóka það! Þetta er ekki búið. Þetta er Ingi! Ég heyri ekki neitt. Gæði við merkið. Þessi gæði er að sundla. Það er nokkaðan. Sjó. Hvað er náðan? Það er í lóta þessu. Þú kallar náðan? Já. Hvað er hann? Það er einn gæði inni. Hann er bakvið. Fara vor. Hvað blúm? Ándjós, blúm sko. Það er náttúrulega ekki annað. Klára gæðin. Klára gæðin inni. Ég sé hann ekki. Bóka það! Nei. Ég sá hann ekki. Ísarvalur maður, sælir. Það talaði tjatti. Já, Oi! Jé! Já, viltu mig og fyrra. Þú ekki hvað það svara. Það er opið partí, þannig að allir geta að joina. Það er opið partí. Hver er með okkur á hann? Það eru 9 eftir hjá Kjartanheim. Ég elskar svona klappina. Stekkir. Já. Splice maður. Þú getur alveg borgað 1000 kall á mánuði, sko. Já, ég skal einhvern tímann. Við erum búin að gera open lobby það. Já. Og það er búin að gera svina. Það ætlar að... Blazy Game. Allar sem skar bara Blazy Game. Herru, hvernig er þetta Fortnite mod? Herru, það verður örugglega bara bróðulega, sko. Við látum ykkur vita þegar það kemur. Já, það verður örugglega bara á morgun. Ég er bara að hlusta annarlega hérna. Ykkur félaginu með Mike. Ég var spákinn hún. Já. Fuck off. Já, ég er bara Mexiko. Ég veit ekki maður. Ég er bara með annar augur. Ég verður að lifa þetta eins og af, eða? Mr. Babakino, how are you today? Yes, fine, and you? Very good. Where are you from? Nice. From the Netherlands, you? We're from Iceland. We are nice. all friends. Yeah, he's streaming. He's very famous. We're streaming in Iceland. Yeah. Okay, then I can trust on you. Yeah, maybe. No, he's very bad. There is one team. Yeah, are you good in Fortnite? No, I'm bad. Yeah. The Ingi Bauer guy, he's professional. So to stay with him. Yeah. And the bunker, but not the Holy shit. I have no gun.
Yeah, I knocked him Oh. for you. Well done. There's a guy on me, there's a... Bro, very cover in me. Oh my god, fast. He's very Yeah, low. I'm here. One guy over there. I got one. They're both direct. Revive me. I'm so dead. I'll help you. Go. Oj, far. No, he's not coming. One shot. Fuck! Nice. Gunnar, Hey, over there. Left on you, weapon. Ah, nei. No, he's finishing me. Gunnar á þennan sko. Gunnar, hvað er það að gera? Þetta er skráðu Gunnar hérna sko. Hann er ekki sátt. Slepp. Ég heyri ekki neitt. Segðu mig hvað hann er. Hæri. Ég var ekki með hérna byssu maður. Heyri ekki neitt. Heyri. Hann er kominn. Guri. Já, vákar umlið með. Hinn gæði bara lífaði. Það var ekki sáttur. Það eru 6 suspektið það. Sjátt þetta á palla maður. Það er hérna. Úps, Gunnar. Úps. Við ætlum að fylgjast með þessi gauðra sem eftir er. Við náðum ekki að kerja Babakino. Ég var að búrin. Hæ? Guð mig alveg. Er það Jón Smári? Þú er búin að klára Tinder, sko. Lýr? Það er að fyrst er Gunnar er búin að klára Tinder. Hæs. Jón Smári blessaður. Þetta getur líka verið það. Ég slátra hann á höfuði. Ég var alveg að klára revive hann og þú gefur hann á bombar í okkur. Hvað segir Palli gott? Hæ, Kristín Anna Einarsdóttir. Igi. Já. Hvenær ætla að breyta þarna streamin og setja á föstudag? Þú veist, það er miklu betra. Það fáið miklu fleiri viewers og það er líka, þú veist, þarf maður ekki að vakna klukkan 7 daginn eftir. Já, við erum bara, það er bara erfiðar að vera alltaf á föstudögum, þú veist, af því að maður er svona svo busy helgar, sko. Ég er ofta að spila helgar, þú veist. Já, það minnur. Spila tónlist? DJ á það? Nei, ég sagði ofta að spila helgar. Nei. Ég er bara að hlusta með það. Ég held að Jón Smári sé ekki með mæk. Herri, fuck, ég þarf að náði með hana mína maður. Eða, þú veist, ég er ekki svona góð. Eða, þú veist. Ha, já, sorry, já, ég er þetta með 50 með henn eftir, viltu fá bara alla? Viltu fá þetta með henn eftir? Unni í þessu. Nei! What? Ég vissi ekki hvað hann að fara, sko. Hann er að ljúga, sko. Ég bauð honum. Hvað er gert þegar ég búið honum en ekki þér? Það er bara sagt, ok. Þetta hefði eftir lagur, eða?
Viltu fá frá mér? Síðasta lag af plötunni líka sjúklega gott, sko. Ég hlusta það núna, sko. Það er svo einlægt. Come on. Já, Steindi ætlaði ekkert að kíkja við mér. Hvað? Já, ég droppaði nokkuð. Mótið því, ja. Þið eru ándur sem engin með okkur. Já, ekki reyna þetta. Eru við aftur búin að skipta að kanta? Nei. Mís. Hvað með það? Já, hún var samt ekki vera. Já, þú veist, þessi er samt ekkert létt. Já, við hindum það kannski aðeins mikið. Ég nota höll riftinn og eðlaði fyrir ykkur. Það er ekkert eðlilega pirrandi. Þetta er svo fokk. Hvað, erum við búin að nota? Nei! Er engin rift eftir það? Nei, að klárast öll. Oh my fuck, já, ok, ég veit ekki. Þetta síðast það? Þú ert að ljúa! Nei! Ég er búinn material. Ég gæjar á þetta, svo. Nei, á ykkur. Ég tikka hérna Jón Smára hérna. Ég gleymdi að... Jón, get in the van. Hvað er það að fara? Gauri strókar, við hafum það að spýða með riftinn. Hvað full er þetta? Goddammit. Það er flugvél hérna, sko. Wow, hvað lagaði maður? Já, bakka hérna. Wow, þú náður öllu þessu með. Þetta er fucking þetta gauð. Ég er að fíla hann en Jón Smára ekki. Hún er að leiða mér að forma hérna material og eitthvað. Verðum að koma? Það er chill gæði. Já, let's go. Ok, hoppum bara með þeim. Ok, þeir eru bara
dáin. Taka 70. Er hann dáinn eða hvað? Dáinn? Nei, veggurinn minn. Hvað er að frétta? Var ég að klára henni? Ég hringi hann eftir. Eða, á morgun. Já. Ég bara sá svo mikið af það. Kannski. Djúðlega voru ekki að ná þessu guður. Já. Ég er búinn að það. Ég teka bara aftur. Já, hvernig það? Oj. Hann er að skjóta okkur. Og ég stráði í flinka þetta bara. Ég með það. Ég get alltaf flinka þetta. Hvað veit? Guður, ljóði mér hann að skar maður. Hætta hann. Guður, ég er búinn að gera 50 sinum mínus sko. Þeir eru hérna þá. Þannig að Guður. Jésus. Stráður. Hver tók hann að skari? Gunnar er með skari. Stráður, hann er að gefa mér smá ERM og ég er með zero. Stráður, reddi homie smá ERM. Er eitthvað með... Hvað er þessu það? Ég kemur þetta medkit maður. Medkit Hvar er hann með ERM á? Hætti að hlaupa á mig. Stráður, reddi... Hérna. Takk Jón, ertu með það? Þú getur betala maður. Þannig að King Jón reddaði mér. Hvað ég snæperinn það? Já, þetta var, ég er með aðra. Nei, ég er með rifter. Kom tilbaka, Gunnar. Ég er með rifter frá það Asking Boys. Þannig að, hvað er þið lokkað? Bara genga upp. Hvað heldur þú sé ekki genga það? Hvað bull er þetta? Hvað heldur það sé flugvél hann upp á það? Nei. Við gæti tekið hérna þetta og farið yfir í Pólar hérna með ziplininu. Jú, það er flugvél hérna, það er flugvél. Gæti líka tekið ziplininu. Það er fætt hérna. Kom hérna. Sjá ekki bylgjumplöttur. Já. Wait up. Hvað er fættinn? Þetta, hún er hann að hægri. Ég sá allan einhver á bildi, kannski hann búinn að dýpa hérna. Það er beilað. Það er meddar að hann. Fyrir Jón. Það er gaur hérna. Hann var að... Vestur. Ég sagði vestur. Það er best. Já, líka. Hann er norður. Já, hann var í vestur áðan þegar við vorum að bíða hérna. Það er hann ekki að hóla.
ég hitta fyrir 160. Dráð. Nei, ég er 6 HP sko. Ég hef ekki með neitt materiál sko. Gunnar, þú tekur mig. Þeir enda í fullur fæta á sér. Æ, fuck maður. Ég er döður sko. Ég klotsaði þessum fyrst ekki. Ég Ég á 6 HP sko. Það er fokkið mikið lútið þarna sko. Ég veit ekki ennþá hvernig náðist þetta, svo vil ég það. Þannig að rífaði mig, eða? Já. Þetta... Tókstu bara skildur að rannir, eða? Já. Það er líkt, við varum að ná í það. Ég rífaði það núna, sko. Það er þetta. Nei, hann fyrir svo neðarlega. Þetta ég gleymdi mér aðeins. Það er flugvél hérna, það er flugvél. Hvað? Hérna, hvað er það? Já, það er heilt liðan til vinstri. Ó, fuck, ég lenti óvart. Já, við getum ekki, Gunnar. Þetta var vont. Já, fljúðinni, stormur. Ég held að það alveg koma. Það er hinga. Leðinni, sett sem það sé. Ég er aðeins, sko. Nei. Nei, hvað er að fara? Nei, við getum ekki fara í það strax. Ég er með campfire. Ok, hoppa. Og kann hýla þér. Hoppa. Það er gæð. Ekki degja þá. Gunnar, ekki degja. Fuck, þetta er svo lélegt að þetta. Hann var svo hvítur og það var hitt hann svo. Hanna, sem er aftur fyrir henn. Hvað sér þið? Aftur skal hann fara. Það er annar að skjóta með einhvers annars staðar, sko. Það er að skjóta með einhvers staðar. Holy shit. Við hýrum að fæta. Killa, ekki það? Það er svo háa tónlist, sko. Það er Víbek. Já. Það eru 4 samt, sko. Hop off. Ok, náður í. Mér langar bara að sjá busscamping gameplay núna eða, sko. Ja, þú sagðist að það fljúa með hann, sko. Já, en svo bara nokkaði hann á, eða það var komin í hvíta, ég var búinn að hitta 2 svo, sko. Ég er með svo fucking low, sko. Sony maður, anskotin. Pleasure. Þú var að fara minnstu niður. Ha? Það er droppa á zipline maður. Hvað er þetta að gera? Hvað er þetta að gera? Þú sagði zipline, ég hugsaði alltaf bara fuck já, ég ætla að builda í zipline. Nei, það er ræðilegt. Það er að zipa á það. Hann sagði eitthvað zipline og ég já, það er sniðugt. Ég var búinn að lífa mann. Já, ég ætla að kenna þér um. Þú sást ekki að þetta klöft á mig, ég tók fyrir ágæði.
Akkur er þetta logga át? Já, hvað er flónið svo fucking góður, sko. Það kom logga át hjá mér. Hvað er klukkan? Hvað ætlar að vera lengi? 12 eða eitthvað. Já, til að taka smá píla, sko. Tökum 2 líka í bútt. Ég er það út. Það er svo létt netinu. Day Nightfall. Já. Gunnar farin eða? Hann datt út. Ég ætla að kikka þegar fyrir Gunnar. Ok, við sjáumst. Sjáumst, bye. Bye. Mér finnst alltaf svo óþægt að kikka fólki. Mér líður bara að ég sé bara svona, ég vil ekki hanga með þetta. Þannig að ég segi það hann bara, ég vil þig ekki nú. Já. Strákunum þetta í 1800 fólkara. Stefán er þetta í 2000. Hvað er Stefán með það? Stefán er með sko 1000 bot. Hann er með 2009. Ekki hann og svona. Viltu ekki eftir hann? Farði hérna. Hann er svona pappi. Það var tjóta fyrst. Já, farði hérna. Má sjá. Ertu komin inn eða? Já, ég er. Dang. Kallinn er bara með stöð 500 eða það. 600. Ég er með meira en Stefán. Ok, Stefán. Ég tjekka maður, sko. Það eru bara bottar í Stefán. Ég veit það. Hann er bara með, hann keypti sko 1500 fake follower. Ice cold. Það veit svo sem 600 eða. Já, það er alltaf svona vont sem fækkar mikið. Ég fækka eitthvað mikið á þetta hérna, vont. Er meðan að koma aftur Gunnar? Það er að spyrja. Gunnar, núna, accepta hana. Accept. Johan. Ha. Please. Þegið Gunnar, þetta er ekki bottar. Þetta eru víst bottar. Stefán, þetta eru bara pjúra bottar. Þetta eru bara augljóst bottar, Stefán. Ég er bara bottar. Þetta eru bottar. Gunnar, nei, Stefán er bara með bottar, sko, það er rétt, sko. Ég er herra netsverðina, það myndi alveg bottarinn myndi fíla það. Komin nú. Gunnar, setja þetta, þú? Tegur þú jétin! Ég reyndar að það. Oi! Hvað gerðist hérna? Á hvaða leikriti varstu?
Magnús? Þetta er það. Þetta er alveg fólk. Þetta er alveg fólk. What? Þetta er alveg fólk sem ég lendi smá vandræði með. Hvað er það að tala, Stefán? Þú byrjar að tala í hringi hana, sko. Ok, hann sem sagt followaði og unfollowaði fólk, skilur, geðið mikið þegar 2013. Fekk fullt af followum út af því. Þess vegna er hann með svona marga followara. Þetta er bara fake, þetta eru followara sem ekkert að followa hann. Kannski 500 manns eru Íslendinga, restin er bot. Já, hann er með svona 1500 bot og það. Ætlum að gera á... Við þurfum ekki að gera vote, Magnús, þú vannst þetta bara, þetta var miklu flottar heldur en allt annars. Anda með nefinu. Ói maður! Gunnar! Passaði þig, Stoffi! Það er fokkið vond litna, sko. Tjekkaði hvað þetta gera. Nei, ekki. Tjekkaði það. Ég er með hérna þörma. Þið. Ingi. Úi. Það er ógeðsleg lyktin einhvernar. Þeir eru hérna að skjóta blöðurnar. Já, Ingi, þetta er að virka. Hvað er að bulla? Sérðu hvað ég er? Hæ? Það var eitthvað að skjóta sér hann. Ég er sko í bullandi klötsi hérna. Ég veit að hann sýttu til. Ég þarf að fá einhver skot, gamli. Gauð, ég datt niður. En ég er með fleiri blöður. Þetta er nættið klöts. Gauð, ég held það, sýttu til aftur. Ég ætla að eiga þetta, sko. Ingi, ég er að slátra, sko. Já! Ingi, ég er bara að taka 4 gæja. Það er bara einn annað, ég sé það, sko. Já, en það eru 2 hérna nótt. Það er 1 þarna. Hérna, hérna, þetta er núna. 70 headshot. 10 skot. Nei, hann er náður í værum. Hvar? Ég nokkaði aftur! Þetta er fucking OP. Ah! Þessi gæri slátur okkur. Gunnar, hvað er? Nokkaði. Nei, hann one-shot, það er one-shot. Við erum búin að nokka þennan svo oft, sko. Guður, það var geðveikt OP, sko. Það vissi enginn hvar ég var, sko. Kjartan þeir unni leikinn sem ég lífaði, anskotin. Guður, fólki var þetta bara bild í kringu sem var bara eitthvað, svo þeir bara hefta að ég var náttúrulega, sko, hátt. Guður, ég var þetta að slátra, sko. Guður, þessi 36, þessi 30, nei 30, 30, 100. Ég nokkaði þessi 2. Ég sagði að ég var Við erum alveg sama, Gunnar. Við erum alveg sama. Guður, ég var næstu í dead. Þeir skuta alla blöðurinn mér. Ég náði að setja aftur 3 í hjörna. Ja, þú myndir snerta hjörna, deyrir það? Já, basically. Það stendur, þú veist, tekur upp blöðurina. Það er uppáðslæðið mitt á flónublöðinu er fyrir aðra. Ég ætlaði maður snöggur í gegnum þessu blöðum maður. Þetta er alltaf stutt plata, sko. Það er geðveikt að vera í blöður og
German, sko. Það er OP. Ég var sko búinn að nokka svona... Ég var alltaf að nokka gæðin aftur. Þetta er svo ömulegt skinn. Nei, ég var geimfari, ég var ekki geimfari. Já. Ég verða þetta. Já maður. Ég er til að Jojo joina eftir. Elskar að dansa Nightfall. Ég meina að hvað mennur meira hæp á plötunni. Þú veist, þetta er bara tónlistin hans og hann er svona tónlistamæður. Ef þú vilt fá hæp á hverju plötu, þá hlustar það bara eitthvað annan gauðir, sko. Herra Hnedsmér eða eitthvað. Já. Nei, ég bara tala um, þú veist, fólk getur ekki bara viljað meira hæp á plötunni. Hann er ekkert hæp tónlistamæður, skilja. Hvað var það? Þetta er ekkert inn á mig. Áhverjandi. Nei, þeir. Nei, það er margir að segja að þau vilja meira hæp á plötunni. Það er meira svona partí. Já, þetta er bara hans, hann er bara að gera til þessu lög, skilja. Ég hef bara getið hlustað á þetta endalaust, sko. Geggjum plata, sko. Já, það er góð. Það er ekkert lagarna sem ég finnst eitthvað lélegt. Ég get alveg hlustað á það. Já, saman. Það er nokkuð sem er í uppvaldi. Fá frá mér. Frekar kannski setja á sjálfur. Ná frá mér. Ok, ég var geimfari, sko. Ok, fuck. Erum við einir eftir? Við erum komið 1100 downs of players. Er það eitthvað inni, eða? Það skona það. Það er búið 20 watching bara í hálftíma. Má sjá það. Nei, ekki vel. Ekki. Nú vinnum við. Já, ég skil alveg Magnús, sko, en það er náttúrulega bara, þú veist, hann sem artist er náttúrulega bara að gera sína tónlist. Það er Adele og við erum eitthvað hype frá henni. Já, mér langar að Adele þarf að fá partílag. Ég vil partílag frá Adele. Adele á að gera lag með David Guetta. Hún er eitthvað, yo, is it you? Hello. It's cocaine. I've been wondering if you think about the cocaine in the party. Cocaine. Elskar þeirra piparkvöldu kallar hann öskar. Hann öskrar svo mikið. Eitt piparkvöldu vel. Já! Day and night, fall. Day and night, fall. And the day and night, fall. Oh! Ég breytti hún í stjókan. Það grínast það. Hann er góð sjött. Nei! Strákar! Já, hann draf hann. Holy shit. Æ, gærar, hvað er þetta? Ég er að flýja Það þetta er svo þakki vinstra meginn. Upp í vinstri. Það væri að... Nei! Ég fatt það ekki! Ég var með 2 kill, sáu þetta? Day and night. Fall! I touch the sky. Day and night. Fall! Rétt upp henn sem er ekki í modi chat, það er allir fokk í modi sem chati. Það er 20 watching bara í hálftíma. Já, við þurfum að taka út alla modda. Er Steppi heima með 20 tölur í gangi eða akkur er bara búið að refresha þetta? Er andjós bara búið að vera staple 20? Hvað er að refresha? Yes. Já, þetta er eiginlega síðan bara lengur, sko. Ég er búinn að horfa á þetta Truth Drink svo oft, sko. Það finnst þetta fyndir. Já, við þurfum að gera annars svona, sko.
Ég elska þetta. Sælir Hafsteinn. Já, ok, það er 13 hérna. Já, það er ég hérna... Hver eftir munur á Team Rumble? Hæ? Já, það er hann alveg allt. Þetta farið hérna... Það var í tríós. Já. Yes, við erum alltaf með day and night. Hvað? Það var þessi til lagi. Sko ég... Sett að lagi. Mynd? Stefán, eru búin að fá okkur myndir? Þú ert ekki búin að senda mér neitt, eða? Myndir af hverju? Síðan á viðburðinum daginn. Akkur er ég ekki búin að sjá neina myndir? Þú erum að senda bara alla linka sem við fengið okkur myndir á það fíblið. Þetta er svo gott lag. Miklu skemmtileg partíu, sko. Þetta er mjög skemmtilega. Blah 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 blah. Don't give me look at this. That fast. I think I'm first, but surely finish last. Day and night. Herru, við fáum copyright á þetta, sko. Við erum að byrja. Hvað heitir Jojo í Fortnite? Heitir hann Bag Lover? Langtímalega. Svo bara herri, ég var að horfa hérna æskull eitthvað vlogs og ég heyrði eitthvað auðvitað rétti. Já, er þetta að fá svona langtímalegu bíla? Þú sagði að ég var að horfa á Ice Cold Vlogs. Ömulegt rýmur. Vítir eitthvað klikka það. Ég er þetta rúlið þá. Það kannski var hérna fyrst. Kalla þegar... Rétt mistum við. Hvað er það sem þetta? En ég hafði að rýmingsa lög sem eru verð. Já, það er slæmt. Eins og það spurði mér í mig sem eftir yngur báður. Elska þessa flóna blödu, sko. Já, allt er klika, sitja og fólk klíku. Hann sagði að spila Fortnite í livestreami, nei, hérna í podcasti daginn. Það er á því. Ég bara þekki svo lítið. Oh shit. Ekki klára hann, þannig að hann er að rífa það. Hann er að rífa það bak. Í hvaða mót er þetta? Hvað er þetta mót? Ég skil ekki. Já, hver er þetta munurinn? 3. Stæðan fyrir 4. Minn maður Magnús þarf bara, hvernig er það? Er Ingi bróðurinn fucking góður í Fortnite? Gaur, ég er fucking góður í Fortnite. Ok, ef við fáum kill, þá þurfum við að syngja Day and night. Jó, Jojo er mættur. Hvað segir? Sælir. Bless. What's up, Jojo? Já. Kannski er þetta nafn. Kannski er þetta nafn. Það veit allir hvað Jojo er. Næturnar. Ég elska þetta lag, sko. Jojo. Já. Ég er svona allir svona niður í hægra með þér, það er svona lítið svona reddi. Það verður, fuck me, sorry. Ég get það ekki. Hvað? Ég er bara að spyrja. Ég er bara að spæla þessu, við hínir erum að snakka. Það er spurning hvort að Jojo sé ekki með svoleiðis dagar.
Akkur ræði ekki þetta? Það að gera eitthvað? Þú íti bara á hann. Þú vinstri klikkar á músina. Þú veist, þetta hann fyrir ofan news og emote. Stefán, mér langar bara að spila Fortnite þín, en ekki reaction video strax. Kannski eftir. Þú ert ekki rétt hjá mér. Ekki heldur mér. Jojo er að fucka lifinu. Jojo er bara rugglinu. Ég ætla að prófa að rísta það leginu. Ég geta að prófa að skipta mót líka, veitu. Við það er. Ná, reyta rétti núna, eða? Já, ég veit ekki hvað. Ítönd. Eitt skref í einu. Sérðu ítönd. Dansa svona balli, hann ekki hendur mút, sko. Bara... Stelpur! Sjáðu ekki kjalli! Þetta er svona... Dansa átt aftur. Þetta er svona fyrsta... Þetta er svona... Busaballi, fyrsta busaballi! Og þú Fyrsta skipti og finnir smá á því. Fuck já! Nei! Þú er fucking peppar að fara fyrsta balli. Strákar! Það dreifar slæðið þitt! Oh my god, son! Day and night! Day and night! Þetta er það! Day and night! Day and night! Vinur minn heitir Day Night Fall! Hann er alltaf að spila með Fortnite! Day and night! Eða þetta hérna! Gera svona gat í jörðu, sko. Þetta líka! Það er bara, hvað er bara að pissa? Nei, þetta er dansmúfumur. Þetta er dansmúfumur. Það er þessi hérna. Þarna kom. Yeah! Já, loksins. Þessi hérna líka. Það er bara hérna. Minn var Maggi Mix. Hvað meina þetta er nýja lögadagsvídeó okkar? Já. Ég skil. Þessi er nú halva. Herru, Jesús! Fram á við. Gunnar er bara að dansa á þess að hafa tónlist. Það er með headphone. Hei, stelpur! Til gæðinu! Hei, strákar! Komðu, þetta er geðveikt! Strákar! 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 Strákar, komðu! Strákar! Stelpur! Herru, strákur. Sjáu hérna gamla kall með skeggi sem ætla að dansa. Hei, við vildum saman. Ingi, þú ert að dansa svona með mér, sko. Gera þennan. Ertu búin í rock, paper, scissors, eða? Já. 1, 2 og... Nei! Ok, þetta er með 3, veitu?
1, 2 og... Hæ? Ger ég bara alltaf sama? 1, 2 og... Ó, jafntefli. 1, 2 og... Jesús! Jesús! Day and night, fall. Yes, það komist í leik! Hvað er það? Hvað er það þessar? Ég er ekki á leiðinni. Day and night. Jú. Hey, wow. Day and night will fall. You die, man, you die. Það er leið niður. Greiði kallinn. Hæ? Hann að kæristu eitthvað komin upp. Hvað séu þið? Hvað er hann að... Hvað er Instagram taggið hans? Hvað er Instagram taggið hans? Hæ? Það er ekki neitt sem þetta er Ísland. That's what he said. Ég veit, ég fatt það að þið voru komið helmingi. Ég var að finna júsinu með hann. Jojo er að spila maður. Jojo, segir hæ við chatið. Kristján segir hæ í chatinu. Herru, Jojo, ég fór í CS eftir að þið hættu. Ég held ég áfram. Og að spila með Hlyn. Þá fór ég að loksins að komast í gang, sko. Það var hræðilegt að spila þarna, sko. Já, það var hræðilegt, sko. Ég var bara að gleyma reglunum, sko. Jojo, er það hjá? Day and night, fall. Ég er líka hjá. Já, ég er að lagga í drastlinn á hana. Ég get ekki hjálpað núna. Nei! Ó, nei. Ó. Ég er bara að chilla það. Það er bara einn eftir lifandi, ég hafa búin að nokkuð. Please give me rift. Gunnar Búkalla segir bye. Já, rip Búkalla. Já, day and night, fall. Fall. Er þið í ruglinu eða? Ég er byllandi rugli, sko. Day and night, fall, hann er að koma. Nei, day and night, fall! Oh shit, oh shit. Hann hafði ekki klóra mig. Nei. Djöfisir. Ég er svona langt í burtu. Oh shit. Ingi, þú ert... Er þið tilbúinir það? Nei, Hvað í fokkin hægt að gera ekki? Ég er væntanlega að drepa mig þetta. Ég elskar að láta þér jerky. Fuck, ég símum. Já, hvernig myndir ekki hafa dekkju? Hver ætlar að keyra? Varstu að klippa eitthvað? Hver ætlar að keyra? Nei, ok. Anskotin. Hvað er það? Hvað heitir hann? Farið hérna í...
Sagði eitthvað allt annað? Nei. Jú. Sagði Gísli manni. Það mig. And it must be a business account. Ah, ok. Það ég ekki með það. Það miðjum. Ég ekki business. Sjekka það. Jú, þú ert hérna. Er ég þarna? Já. Er ég að fara upp? Er ég að byrja að dipla? Þú ert að fá monthly average 30. Tjekkum ekki báður hérna. Hvað ég er poppir að Instagram núna. Fór hann? Búkað hann? Ég er 90. Monthly? Já. Nýjönda. Er það auka ploss eða? Já. Já, maður. Ef við... Hilling, já. Já, nei, við erum... Þú ert bara með núna, sko. Ok, nei, ég held ég þarf að vakna eitthvað. Já, nei, þú kemst ekki út núna. Ok. Tjekkum á Stefán Alli hérna. Hann er að fá sama þú. Monthly average 30. Daily 1. Hvað er ég með daily? 3. Jésús! Fortnite, come on. Það eru 3 myndir item shop. Ég er með 1000 V-bucks þar sem ég þarf að fara að eyða, sko. Support a creator. Nei, ekki ninja. Guður, ég varst ekki að Tifu. Ninja. Hvað er þetta? Trú ekki þetta. Myndir þú halda það nú? Þeir myndi aldrei nenna þessu þetta var ekki spons. Új, hvað er þetta aðstæðanlegt? Þú veit þetta aðstæðanlegt. Það getur verið að horfa. Ég er að grínast væntanlega. Ég er ekki að grínast. Mér langar að sjá, ég er næstu í... Nei, ok. Ég mátti það. Þessi outfit hann. Nú ballar það. Bara wow! Við skunni nett þegar það. Ja, pröf. Batallega sér. Sér. Það er nettið þá. Frakki. Já, það sökum þetta. Hæ? Er orðið dætt við það? Nei, hvað er drekka? Gunnar líka. Gunnar drekkar ekki heldur, sko. Þú veist. Það kemur eitthvað baka, ég segi það. Gunnar er byggð copyright strike. Varst það byggð copyright strike? Var Gunnar að byggð copyright strike? Hvenær? Mæntalega flat earth bara fyrir rugg, skiljum. Vitum við samt, þú veist, tjekka á hérna, horfa á þetta. Mér finnst þetta frekar að vera flat, sko. Fortnite, er þetta talað um flat earth í Fortnite? Það var reynda sjúkt, bara svona ángriðs bara 10.000 manns bara droppa saman. Já, bara risama. Já, bara nokkra daga þess vegna, sko. Það er nóg djúpt. Það er enda 3.000 mann. Það er ekkert svona. Fólk að fela sig. Ég líka, ég er aftan hérna. Ég beilaði fór í hérna í... Akkur síndist þér að vera að byssa hana? Ok. Oh my god. Yfir 2 minni hérna. Sjómasín, er þú gott eða? Já, Billy. Það er... Ég heyrði í gæðan á mér, sko. Ó, nei. Hvað? Ég dör. Hæ?
Ég skaut samt, sko. Hann hverju stílar honum, maður. Æ, ég ætla ekki að gera þetta. Goddammit. Ó, ég lífa óvart. Lífaðu? Óvart? Jojo er líka dáinn. Já, ég er að koma! Leave my Jojo alone! Ah! Hann sér mig. Ég er að horfa á hann. Ekki. Þetta er svo easy headshot. Hann sér þig klálega ekki, sko. Æ, fuck, okkur lífa ég Sjó, það er gæði norð. Byrju, ég ætla að reyna að kasta í honum. Ok, hættu þið. Holy shit. Oh my god. Það er komið geggja skinn í sjoppuna. Marshmallow. Það er mikið sick. Ok, þetta er sick. Hvað er það að segja að fá mikið borga fyrir þetta? Gauir, mér langar, ég verð að fá V-Bucks fyrir þetta, sko. Gauir, þetta er ekki gera á steppa? Jú, hann veit, hann sagði að kaupa það núna takkingi. Þú átt V-Bucks? Nei, hann á bara 1000. Gauir, fuck, mér langar í þetta skinn. Þú getur ekki gert það. Gauir, hvað er það að segja að fá mikið? Ísar maður, Ísar, sæll. Ha? Hann er að fá hann fyrir miljónu hérna. Ja, hann fær regla fyrir hvert purchase, sko. Gauir, það eru fárulega margir að kaupa þetta. Ég veit það. Þetta er líka fucking sick skinn, sko. Það er líka líka svo vel við að kaupa skinna þessu. Loading your order. Ég er að kaupa þetta núna, Stefán. Gauir, hérna... God damn! Joe, sástu bíl eða? God damn! Sástu einhvern bíl? Þetta tjögga? Þetta er Dr. Lupo skinn og þú ert á mínu fucking aðgangi. Hvað meinarðu? Til vinstri. Loading your order. Er eitthvað? Jésús. Ég sé hann. Fuck. Ég slátraði hann. Já, þetta reynda að vera nú bara. Jep, ég hettaði einn og one shot. Stefán, er að gefa mér númeri hérna? Sendu mér að message. Sendu mér á Facebook. Sendu mér Shivafaff númerið á Facebook. Já. Nei. Ha? Fuck. Ég var ekki að horfa. Ég var að hækka í hústjáln. Ég elska hláturinn. Stuttur og lag. Lagur. Fuck. Ég ætla að komast inn. Nei, ok, deil. Já. Þegar ég fer bara bakk og fer bara minn account. Næja, hann er á mínum account. Fuck! Það rifta bara. Ég er eitthvað ekki Gleyma þér eins og þú vilt og reyna þreytið og reyna. Það þarf að kaupa líka þér. Hversu margir heldur að verði marshmallow í næsta leik? Allur. Það var hvað, hvenær kemur þetta í tiltend? Ekki núna? Það kemur í Pleasant. Já, hvenær kemur það? Ég veit ekki hvernig það kemur. Það er í Pleasant? Herran heitir sem er dansi í sjúinu. Shit. Gauð, það er alltaf gerst í Fortnite, maður. Já, ég mun félagskjáðin. Ég langar bara að gleyma þér. 244.
35, hvítur. Já, ég náði hann. Oh my god, Gunnar er að slátra hann hérna, sko. Ég lífaði alveg leikinn, sko. Hann annar að koma, norðvest. Já, 44 líka. Nei, hann fucking low. Já, vel gert. Þú horfði á þetta með hann? Ætlaði sér búið að reviva hinn, eða? Cowboy bom. Já. Verða tónleikarnir á morgun, Stefán? Já, hérna. Ég er með 300. Nei, það var sunnudaginn. Hvað sagðir aftur? Pappis Poker Salad. Ég er ekki búin að fá killið, þannig að... Ég veit að maður, fucking OP skin. Það er ekki sama hvert ég fer. Út á gólan en að gólan. Æ, ég tek það. Hann dó. Hver í bókan er mér þú? Ég tók hann í loftu. Nei, allt lútið henni uppi. Ég get ekki tekið það. Eitt menn fyrir gengið, na na na. Na na na. Það er laug, ok. Það er að finna út hvernig það er hérna og ég ætla að stríma, ég var til að stríma þegar það er, sko. Eða þú. Það er bara mynd, það er að skemmur mínu. Já. Hver að passa upp á flóna? Það við þurfum að letsa, sko. Eða tjekka flugvélum, eða? Herðu. Herran heyrðis mér. Marswag. Ertu í fætt, eða? Gauðir, djöðlega er hann að fá fokki mikið pening fyrir þetta maður. Anskotin hafið það. Djöfull. Hann er one shot. Ég var að nöðgum á síflunni. Já, ég draf hann. Ó, fuck, hann hefði verið að skjóta mig. Ég draf einn, mér langar í lútið hans. Nei, ég fór aftur á síflunni. Ég skal síflun. Ég er svo að koma. Hann er byggi. Hann er að koma. Það er til að mínja. Það er til að chilla. Ertu uppið það? Medjó! Vel gert. Ég er að koma. Það er enda gæðir henni að skjóta ekki það. Ætlaði þér ekkert að fara úr stólnum? Ég er svo að kaupa hana. Gauður, ég er með aimhack, sko. Sjö, ég ætla að snæpa gæðin sem er búin að reyna að fokka mig upp. Hann er farinn, Nei, hann er annað. Hann er að fara sífluna. Hvað er sífluna? Ég kom inn á stitt. Hittar 100. Framan. Let's go, það er flugvél. Gå tilbaka. Ja, ok. Ertu að koma tilbaka það? Fuck. Gauður, Ingi, ég er búin að vera að slátra í þessum leik. Það er 9 kills. Ok, what the fuck, hún var bara sjálfur á stað, sko. Við verðum að hoppa af eða eitthvað skítur, sko. Ó já, við erum að fara að kaupa þetta núna. Item shop, marshmallow purchase. Oh! Oh damn! What? Hvað segja? Oh god damn! Boy! Ég get ekki tekið aðra flöðu sem er betri. Fylgir þessu blackblinga. Ertu að gutta matt, segja? Gæði, þetta er fucking nett, sko.
Herri, það er, já. Hvað er hann með hérna? Mínís? Nei, bara. Hvað er þetta brjóstkassan hans? Já, fuck it. Nú er að lenda hann í stofnunum. Það því að gæðinni hafa hótt ofan. Hvað? Nei, ég ekki það hérna. Það eru 24 eftir, sko, það verður lítið þöngur. Lýsist upp þegar maður dansar. Já. Það kemur ljós í. Þetta er nett skinn, sko. Þetta er örugglega nettasta skinni sem hefur komið í leiknum, sko. Þetta er bara svo þyrla að lenda, sko. Var eitthvað good shit, eða? Þeir eru að slátra, sko. Já. Ég er með kampaðir. Nei. Ég elska það að Flóni veit ekki hvað hann að segja, hann segir alltaf já til að fá auka atkvæðin í laun sín. Það fara flugvél á hann, eða? Ég sé byssunum til gegn, sko. Þetta er niður í flugvélina. Ég segi fyrir bara á hann, sko. Ok, þetta gæti verið vond. 30, hann er low. Ok, fuck, ég datt niður. Eða, þú veist, ég datt ekki niður, ég er að klæta niður. Ég veit að kameran datta þessu út. Þeir eru fyrir ofan okkur. Gæri í, hérna, Þetta er alveg vond það. Það gæði líka í íst. Ég sé þeir eru fyrir bara í norður eða eitthvað, chillum. Við erum með lensband alltaf. Það sé ég ekki, ég var að sjá. Ok, það eru gæjar að drifta. Fuck. Við erum á svo low ground, sko. Við erum inn í sólunni, sko. Oh, fuck. Guys. Já, þeir eru að fæta, sko. Það er gæi í southeast. Úi. Ert þú að sýplaninu, eða? Tvei gæri sýplaninu. Veit ég hvort þið vinir? Ég er að kveika kamerunni, chilla þess. Hvað er þú? Þarna. Hvert er að fara? Nei! Fucking rottan hitti mig maður. 100. Það er líka gæi vest, sko, þannig að þetta er alveg pínu vont að vera þarna. Wow. Ekki enn. Ég elskar hann sem er bumbu hérna. Fucking heimski sippun. Skal passa gæjanum í bak, sko. Tók gæjan sem varst að fokka þarna. Nei, ha?
ég þarf þegar hérna... Gunnar er að deyja. Gæðin er byggja mig. Þú vildi bara langur leikum maður. Skjóttu Rocket, hann veit ekki að mér. Hann er fyllti. Þú átt hann. Ó, nættur. Rocket hann bara aftur. Herru, passaði. Passaði hann, nei ekki lengur. Skal halda þessu. Þessi spennandi. Nei. Dóðið? 10 og 4 kills. Oi. Og ég hafði 13. Yo! Sæli! What's up? 13. Hvernig er þetta skinn? Ársæll. Halló. Heyr sig. Já. Akkur heyrst ekki í mig þér, halló. Elskar að horfa okkur. Þú getur komið inn í partíið mitt, það er opið sko. Yo, dog. Heyrist ekkert í mér, jú alla. What's up? Hvernig er þessi skinnið mitt? Geðvikt. Þetta er hella skinn sko. Marshmallow maður. Just promo er þetta fyrir drengin. Ég langar að vita hvað hann er að fá að borga fyrir þetta sko. Já, nákvæmlega. 20% af hverju skinni eða eitthvað sko. Meira sko. 50%. Ég veit ekki, hann er örugglega fengið fucking háa greiðslu fyrir þetta og svo fær hann örugglega prósent að þessu líka sko. Já, þú veist það er að fara að vera sko sér eitthvað svona event. Ég veit það, á laugardaginn klukkan eitthvað. Já, í kringu hans. Klukkan 5 daginn eða eitthvað. Þú veist, þú segja þetta er svona svo sniðast. Akkur er alltaf að vera að hakka mig. Þetta er svona svo sniðt svona, þú veist. Ég veit það. Það er einhvern annar artist sem gæti, þú veist, komið í leikinu eða það. Hvar er Jojo? Það er að opna út eðlilega heitir. Þetta er verið í break skin sko. Já, hvernig skin? Þú veist, frekar Fortnite Green dansing eða? Hann ætlar að súa Fortnite sko, þannig að það er aldrei heitt að Fortnite núna sko. Fyrir dansing. Hvað er dans? Þannig að hann ætlar að nei, hérna. Nei, hann var ekki þann sko. Hann var að súa hann fyrir eitthvað sko. Viss? Já, ég sá þetta. Býtu hvað? Drake var að súa Fortnite. Nei, í alvöru? Fyrir hvað? Má það segja. Ég man ekki hver það er. Herru, come on! Já, mér langar að vita hvað er mikið að vípa settir. Ég held þessi 2000. Yes. Þá kaupir hann. Nei, það er sant. Já. Fuck yeah. Hvað er klukkan? Ég er alltaf fyrst. Ég líka. Skart, skart, skart. Það er mjög góð. Nau, er þetta Gunni hana með? Gunnar er hérna maður. Hvað? Við að hilsa. Er það Ársæl? Ársæl? Yeah, my dude. Nei, ég get því. Má ég sjá, ítt aftur. Já. Ertu ekki að sensa þetta? Já. Akkur er? Ég veit það ekki maður. Gerðu mig. Gerðu mig. Nei, ekki neitt. Það finnst það ekki það svona... Ég fæ bara svona mikla ertingar sko. Er það? Já. Þú verður að segja það í staðan fyrir kerti. Já, þú veist, að því að maður kveik... Ég ætlaði að segja, sko, kveikjar er ekki kerti. Þetta er svo 3M-fix. Já.
Jæja, ætlar að drífa inn í leikinn eða? Herðu, sorry að tölvaðin er bara að skýta á sig. Það er Battle Royale, heldur við. Kæft þetta skinn og let's go. Það ætti náttúrulega að vera... Oh my god, ég þarf 250 V-Bucks. Nei. Er Gunni búinn að kaupa sér skinn eða? Kannski eftir mig segja það. Kortið. Það er ekki að eyða peningin það sko. Við, farið í Battle Pass fyrst þá. Skilin sko. Hvert bara það? Hvernig var það næst? Það er langt, sko. Þú veist, 3, 70, Nei, 200. Já, ekki. Nei, ég þarf 3, já. Getið ekki gefið V-Bucks úr þessum eða? Nei. Það er ekki hægt það? Hvernig gefum maður V-Bucks? Sko 9 evrur. Já, fuck it maður. Ertu ekki með save að kortið? Örugglega. Eða viltu með mig að... Já, hann sendi mér það. Eða? Já. Einsi, blessir! Loading your order. Sorry biðina, strákar. Gunnar er bara fokkin lengir. Ég hef aldrei verið rolleri. Hvað er? Farði í... All good in the hood, brother. Ég var í... Það sástu hvað ég var hjálpaði mikið. Þessum er það við Nei, ekki change, you can play svolítið. Æ, mástu ekki. Hvað er endurinn það? Það er ekki þetta. Það er taska mín. Mástu ekki? Hún er alveg taskana mína hjá borðinu mínu. Og hann í því er veskið mitt. Veskið mitt er hann í taskana mínu. Það er allt gert til að fá búninga þarna sko. iPad er alltaf batteríslaust. Ég geta. Já. Svona. Já. Hann í með þessum tvenn. Já, chilla. Chilla ykkur. Svona. Ekki. Nei. Það er að verkast það. 2 marshmallow búningar í hús. Hvernig er að joina þetta partí? Ég ætla ekki að hafa neitt á bakinu. Ekki heldur. Æ, fuck, ég þarf að... Bam, bam, badam, bom, duggu. Er netta að hafa það á bakinu? Kiki? Hvernig er þetta? Ingi? Veitu? Þetta er það lett. Sér hjá mér? Ég sá skíkina. Þetta er líka nett. Það var svört skíkja. Nei, það er rauðið. Veitu þú? Rauðið. Ég veit ekki hafa neitt sko. Bakið til ekki hafa neitt. Ok, hefur náðum... Ég býst að það sé allir með svona búning. Ha? Það er klálega allir með svona búning þegar fyrir menn sko. Jep. Mikið ætlar ekki dít á reddi eða? Má gæti skilja. Ég geta ekki við það. Ice cold. Þetta er let's skin með... Já, svo. Hanna? En mér langar í marshmallow. Gauð. Ingi. Ef ég er hérna, ef ég sett upp heima, kannski 90%. Myndi 50, það er sem sett upp. Ég sett upp byrst. Hvað mennur? Bara þú
veist, hafa ekki svona skjá. Já, ég veit það. Það er engin marshmallow. Hæ, bæ með mig, það er engin marshmallow hérna. Hvar? Ó, guður. Hann breytist bara þegar maður dansa. Ég veit það, Stefán sagði það. Ég er að koma til ykkar. Ég er að koma til ykkar. Þeir eru jelly, þeir eru bara what the hell. Hjálmur er gangið með það. Ég er rétt með það. Ok, marshmallow minn, þetta er að fara á YouTube. Herri, við erum búin að vinna átt. Ísar, hætti þessu. Ísar valið. Já, það er mjög leiðilegt að Ísar er að vera að segja þetta. En við höldum áfram. Ótrúðir áfram, Jojo. Ertu ready? Já. Áhunduð. Gott lúk. Ítla með $10. Og svo ég elsku hvað hérna, Kristinn er bara, já, áhundur eiga sens að vinna, sem bara endur þetta. Við heyrðum ekkert í hverju. Það er svo margir að lenda í húsunum, sko. Ok, ég er döður. Nei! Nei, Massi. Marshmallow is down. Það er gött að dóina. Gunnar, kottu. Nei! Nei, ekki drepa bróður. Hann dansaði samt, sko. Já, mínís. Fuck. Við horfum á Jojo. Jojo is in the hot seat. Ok, Jojo. Ég held að Jojo var að deyja hana. Jojo, hægra vinstri. Þetta er einhverja. Mér langar svo að spila í þínu tölunum, sko. Sá spissan í gegn, Jojo. Bró, farið hinum einn. Er það ekki að vinna það? Mamma. Nei! Ég sá skotið í norðan. Ég komst upp þetta hinum einn. Já. Hörru! Hvað gerðist? Afsæll, hefðu þá. Koma afsæll. Skjóta á. Hann er upp á röð. Jojo, 2 minis. Krækiber, það er gauð sem heitir Krækiber hana. Jojo, ég hendi 2 mini á netti. Stráka, það er Krækiber að spila með okkur. Íslenskur. Nei, þetta er ekki svenskur. Krækiber. Væntalega ekki, með ægi og öllu. Veist ekki neitt, eða? Af hverju myndir þú skjóta á mig? Gunnar er svo döður, sko. Mér líst ekkert á þetta, boys. Ég vil þetta spennandi. Þeir eru allir svo fokki low. Nema Ársæll. Þetta stendur á svo litlu, brjótið í veggina. Ég bara á ekki skot í það. Jojo er að shotgunna sko 700 metra í burtu. Ég á ekki skot. Nei. 63, 30. Nú getur það helt samt. Knuta með það. Ég veit það. Herru, vindælina bara eins og hún sér á.
hvað hann er komið. Þetta er mesta clutch tiltætt sem ég veit. Hérna, southwest, eða west. Hann er niðri hérna. Úi. Hvernig var það? Þú var það neldur og barta, eða ekki? Hæ? Þú var neldur og barta, eða ekki? Ég veit ekki hvað þú heyrði það. Þú varst að segja það, kláður það. Nú? Já, ég veit allir að sjá það. Ég hef aldrei sett hann einstæði, ég myndi aldrei þóra þér. What? Úi. Ég var að kaupa nýja skinni þar. Já, tröll. Fyrir mig Gunnar. Hann er fyrir sérst. Ég er fyrir ofan í norð. Hvað segir ykkur? Nei, ég var ekki með sjálfur. Varstu svanur í hinu? Ásett að slá? Bak. Djöfull! What? Krækibær draf okkur? Nei, hvernig... Ég lendi akkurat á krækibær. Ég lendi akkurat á krækibær, sko. Get ég alltaf á hann, eða? Þú gerir ekki shit í þessu leiktingu. Ég dó bara strax í lendi, sko. Ég man ekki svona hvað ég gerði, sko. Ekki neitt, það stóð það. Ég man ekki svona hvernig ég dó, sko. Já, ég dó bara strax því ég lendi, sko. Ég var með SMG á einum sem ég var náttúrulega shotgun. Hjæltaði og flikkaði í hann svona einu skot í SMG svona ding. Já, ég horfði það, sko. Sástu það? Í staðinn fyrir shotgunin. Já, ég hitt hann bara með shotguns. Hver ætla að hann sé undir andlitið í alveg? Svona hvernig hann líti út? Wow. Nei, ég myndi aldrei þóra það, sko. Faldið að hræri svona? Það var hella svona. Það er svona, ég held að, þú veist, þú getur fundið út hver hann er, sko. Ég veit hver þetta er, sko. Já, ég líka. Hann er .com. Ég segja því. Fá frá mér. Ekki að guður hérna... Guður þessi endir á síðasta laginu er svo góður, sko. Bara bandaríkjumveldi, sko. Fá frá mér. Má sjá, andlitið. Það er image. Marshmallow er samt rúglega... Ertu viss, eða? Ertu viss myndi segja þessi, eða? Já. Akkur. Heldur hún sé að fá að ríða gett mikið með grímuna og fólki bara Úi! Úi! Nei, ég held hann þurfa að hafa... Farðu af mér ógeitt! Verður hann ekki bara að hafa gríminu uppi á meðan, eða? Ég veit ekki hvernig hann gerir þetta, sko, því að svo náttúrulega getur fólk sagt hver hann er, eða einhverju gæli getur bara sagt hver það er, skilji. Það veit hann alltaf náttúrulega hvernig er. Heldur hann sé bara, þú veist, þetta er þessi einhver sem, þú veist, bara öskar á hann söðinni, bara það væri ekki hjá henni. Nei. Ég veit flóni, bitches vita, oh my god. Það er gauð, kaupa þetta skinn, sko. Aron, ég veit það ekki. Já. Ég veit það ekki, það er ekki legg. Það veit alveg, fólk, bransan veit alveg hvað þetta er, sko.
Need to sign the waiver og ekki segja nefnum frá því. Já, klálega svo leiðis. Ok. Hörru, úff. Ég var af káma, ég er að svöra til ykkar. Ég er með 3 shotguns. Ef eitthvað vill. Já, svo. Nei. Ha? Hver, reyfaði mig maður? Þetta er svo lélegt. Skýrir ekki okkur marshmallow. Fór ekki eitthvað? Já, what? Hvað er hérna? Það er medkittina. Nei. Akkur viltu thermal? Það er gæðir að koma marshmallow gæði, Southwest. 2 gæði þar. Hvað? Southwest bara hérna byndur hérna. Nei, what the hell? Veit. Nei, fuck. Sorry bróðir. Sorry bróðir. Ekki dreifa marshmallow. Hjálpaði mér. Nei! Hjálpaði mér, Gunnar. Menn eitthvað rífaði mig aftur, ég hefði búin ræðilega leikurinn. Tókstu medkitið á hann? Já. Ég er með... Það er bandagat sér. Bandajes? Pendejos? Can't you love me silence sniper? Nei! Það er bara að hitta mig, boys. Hvar? Hitt på rauða húsinu, hann eftir hitt af mig. Ég ætla Jojo. Úff, hann er þetta upp á. Nei, hann klárar mig helvita. Meira bara auðvitað. Ég er ekki að hitta með shotgun í dag, maður. Jésús! Þetta grínast í mér, eða? Það er bara ekki hægt að spila leiki í þessari tölvu, sko. Úi, hvað rífaði okkur? Ég sé hann. Yeah! Hvað, ég er búinn að deyja 3 sem í þessu leik, sko. Það er ekki hægt, sko. Það er einhver að koma. Hvað er blöðurinn til okkar? Hvað er þetta blöðurinn til okkar? Ég er að reyna. Hann er hjá mér, sko. Hann er hjá okkur. Farðu okkar. Hvað er ég á fucking þessu, sko? Ég veit ekki. Gauður, ég á 4. Gæðin er hlinn á mér að reviva félaga sinn. Hann koma, hann er frá mig. Nó.
Damn, son. Slátrun. Sorry, maður. Ég veit ekki alveg hvað ég gera. Þetta var eitt liðasti leikur sem ég mann eftir. Ég var bara ekki að hitta með shotgun. Ég hitt bara ekki neitt. Hvað er mikið damage í þessu leik? Thermoskóp hérna. Ég hef með 0 damage to players. Hvað tókst þú hérna? Þetta er út af, þú veist. Anskun. Hvað er kraftið? Það er rift, þetta er rifta. Riftaði lazy. Riftaði á 50 gura. Mest hafi ég heimir. Mér er alveg sama. Sjáumst, Palli. Thanks for stopping by. Það er þetta. Það var undrarlegt. Nei, það er tjók. Ég er að fara að fá chug, það er bara þannig. Við erum ekki bara að fá 1 chug í þessum fucking streami, sko. Rocka. Er þessi chug hann inni, eða? Tjekka. Akkur myndir ekki hafa þetta? Bara fyrir. Þetta er ekkert fyrir. Jú. Nei. Nej, check nu. Cowboys. Minis. Svo steikt hugmynd að hafa svona zipline, sko. En við hefum ziplines út allt mappið, allir bara, já, ok. Fullt brá mér, maður. Shit, hvað mér brá. Ég er að reyna að láta ekki meir í mér. Það er ángurins bara ekki búið að sjást í neitt, sko. Skjóttu hann að gæna hann á hotnin á... Nei, skjóttu ekki fara það. Skjóttu þetta hérna. Snæpa. Það er gauður í 170 hér. Það er 155. 155. Vil ekki blöðurna? 155. Ói, Gunnar. What? Akkur kom eitthvað 11 damage. Let's go, Gunnar. Nei! Ég ætlaði að skipta sæti. Æ, ég vil okkur að sjá þetta, þú varst eitthvað svo fucking pepper. Ég var að fara að slá þetta á mér. Shit, hvað þetta hundi, ég var að sjá þetta. Ég ætlaði að fucking... Hvað? Hvað? Ég ætla að... X-spina. Ég er dauður. Minute capture. Okkur virkar það ekki? Æ, fuck it, maður. Heyrðu? Já, ég veit ekki okkur. Hérna. Hérna. Ég ætla að fá að replaya þessu, sko. Það kemur ekki.
Ég ætlaði að setjast aftur í þannig að ég geti skotið í loftinu, fattarðu. Bara þið sem er að horfa, þið bara... Hvernig að mjút? Skó, Gunnar! Nei! Ég ætlaði að skipta sæti! Það var líka svo geðveitt kokki á leiðin ánga. Tjekka, hlusta það. Það er bara eitt í stöðinu. Let's go, Gunnar. Nei! Ég ætlaði þetta kontról og skipti yfir í baksæti, þannig ég geti skotið í loftinu. Ákveðandi. Mér langaði að við hann að fæta, sko, degja það bara í honum. Ég væntanlega vissi, fattaði það, sko. Það var hræðilegt, sko. En held? Það gera hluti sem við alltaf tengdum. Penningin að leik, sko. Marshmallow. Ooh. Jojo. Come on. Is það ready? Hörru, what the f... Ok, við verðum að dansa allir sama dans. Egið þið hæg? Eða taka hæg? Ok, 1, 2 og hæg. Úps, vitlaust. Nei, farið úr hæg, bara. 1, 2 og go. Það var hræðilegt. Vá, hvað er eitthvað wobbly hjá okkur. Tökum þetta eftir inn í lobbyinu, frí-lobby. Já. Til þess að sjá þig. Jojo, þú verður svona að klappa svona eins og þetta sé gett fallegt. Þess að sjá þig, you're the light of me. Kort fyrir 12. Nei. Ok, þetta sem gott. Guð, það er marshmallow party hérna. Ég veit ekki að það komur inn. Ég missi alltaf að partíunum. Ég er að hlaupa í þetta partí hérna. Mér finnst ótrúlegt með þessi að þú veist fucking lögin er að í takt, nei hérna hjálmurinn er í takt við já, BPM-ið og hérna Það er fannst snill, sko. Líka sko, ef þú dansar, þá fer hjálmurinn í gang, sko. Og hjálmurinn hjá þínu. Nei! Allan að skjána þínu. Þegar Ingi lá á hann, ég fyrir að dansa og fór hjálmurinn í gang hjá hann. Herðu, ég held að það séu 150 gæðir hérna. Þetta er fucked up, sko. Við erum að fara að ná okkur í 30 kill game hérna. Oh fuck! Ó, passa þig! Nei! Kótið. Ég nokkað. Gott plan. 10 af 10. Gunnar. Nei, ég tók að skipta. Já, vel gert, Jojo. Það eru fleiri, Jojo. Veitur fram að þér? Ingi, þú verður að koma. Margir það? Hann er að klára hann. Jojo. Ingi! Nei! Það er ekki hægt að spila þessar tölvu, sko. Jesús! Þú af hverju kom, jú... Oh my god! Þetta er ekki hægt, sko. Ég tók að stípa. Þetta er ekki hægt. Lappa í fútból. Já! Yey! Jojo er mættur í... Svona lengt tilbaka. Og skipta tölvu, það? Oh, damn. Er það? This is beautiful. Nei! Það er svo langt síðan, ég verð að fá að spila það. Ég get ekki spila hinum einn, sko.
Hvernig skjá eru þið með? Hvernig skjá eru þið með? Ég er með BenQ. Já, veistu hvað sem er hægt? 144. Já, það er bara önnur talvan en það með 144. Þessi sem ég, streamtalvan er með hvað, 64? Það er ekki hægt að fara á milli, sko. Nei, þetta er ekki hægt. Not the llama I'm looking for. Hvað var það? Allir tilbúin með hæpið það? Ég veit ekki hvað það er hérna á að steppa. Nú, annar messmil og búinn að koma hérna. Hvað? Ég var að segja þetta seinast. Það er gæjar að fara að koma til mig kl. 9 morgun. Ég dríf ekki, Ingi. Fuck! Ég finn niður. Ég var til að taka nokkuð pingpong á niður. Við dansaði meðan þetta laupa. Herri, ég ætla að fara að sofa fyrir, ég er búinn að þér. Yes. Ég heyri Alright, my dude. See ya. Ingi, tjekka þetta á mér, hvernig ég er. Ingi. Nei! Hvað eru þið að gera? Ég get ekki skrolla fyrir emote. Akkur get ég ekki Hei og dansaður. Viltu kjöra svo vel að dansa? Ha? Þetta er svo mikið joke, sko. Það spóni drasl hann inni. Sko, sensi hérna er gett hátt, svo þegar ég fyrir hingað, þá er það gett lágt. Það er öfugt hérna með, sko. Þá er það bara jafn mikið, þannig að þú veist, þegar þetta skipt byssu, þau eru ekki bara eitthvað. Hei, ég ætla upp í blöðru. Ætla með mér það. Ætlar með?
Ég droppaði einu byssun sem... Oh, fuck. Droppaði einu byssun sem ég ætlaði að hafa. Let's go. Fyrir upp á pólvar. Nei, bullshit. Ha? Hvað ætli gerist þegar maður byrja að dansa? Ó, akkur er ég ennþá með klaka? Akkur fyrir hjálmurinn ekki í gang? Þessi leikur er trash. Það sína rétt hacks ásæð. Já. Ok, horfðu á matsi mín. Ok. Ég ekki búinn. Það var 500 mats. Þetta var alveg rosa. Þetta er svo rugg Það er gott. líka svona, það er búið að setja hérna inn í þarna, hvað heitir þetta, box eða eitthvað, nei, the box, eitthvað. Já. Það er búið að setja basically allt svona mest hérna, svona það sem gefið mest af drasli í basementi þar. What? Já, ég vissi að það væri sko fullt af hérna stáli. Jep. Ha, hver er Pixel? Mini. Það er gæri að lenda á okkur. Hver er Big? Já. Hvar? Já, hvar? Svona langt. Hringur. Nei. Já, hvað er þetta að fara út hérna? Já. Það er svona kistur en fuck it. Kassamar árvifla. Það er oft hérna hvað þarna, ég ætla að tjekka þig. Það er oft inni? Já. Yes, það er. Það er anskjöldum. Fuck. Ég búist það var mikið. Fuck! Nei. Sjá.
Ég væri til að segja þetta gott. Ég vil til einn viðbútt, sko. Ég er gutt. Einn viðbútt? Nei. Ég veit viðbútt. Nei. Jú, ég verð að fara einn viðbútt. Ég nenni. Já, taktu, ég hef þetta í gangi. Ég kjúa með. Ég er svo dauður. Ég verð að fá með vatn, ég bara verð. Já, var í tríó eða? Ég var með allan fram. Og svona viltu trýta mig. Af hverju getur ég ekki accepta? Oh, something went wrong. Alltaf. Alltaf eitthvað veginn. Eru þið búin að prófa að fara í hana tríó? Já, það voru mjög áðan. Jésús, party failed, hvað er það? Það er að prófa að gera unfill. Ert þú partylítir eða? Það er kannski Gunnar. What is so wrong? I don't know. Þetta er ekki ready? Nei, ok, hana. Njet. Njet. Ég má ræða það eitthvað, það er komið febrúar. Það er alveg fucked up. Það er bara 11 mánuður í jólinn. Hvað sagði? Það er bara 11 mánuður í jólinn, sko. Jep. Farin. Stóran leik bara efstur í hæskólinni eftir mánuð eða whatever, 2 mánuði. Af hverju er einhver dauður allt í henni?
Ég er með Big Shield hérna. Heyri mér svo. Yeah, boy. Hello. Hello. Ég er með annan Big, ertu með Big eða? Já. Nice. Yeah. Hvað gerðist við Gunna? Datt hann út? Nei. Ég drapa hann bara, þú veist, ég hendi hann bara út á mappinu. Þannig að hann var nefnt ekki að spila og mér langar að spila frekar hinni tölunni þannig að hann er bara spektelda skilur. Já. Þannig að það verður smá fucked að þið erum bara í duo squad sko. Nei maður, þetta er win sko. Hvert er það að fara? Sko. Kom ykkur í shifti eða eitthvað? Já, það ekki. Pæli að klára smá af þessum mats, eða ná mér í fleiri mats. Nei, ég dó. Ha? Ég veit ekki hvernig það gerðist sko. Nei, hættu nú alveg. Ég datt niður sko. Var að koma að bjarga mér. Jöp, ég er á leiðinni. Ég fór aðeins svo langt og þá bara gati ég ekki komast tilbaka sko. Var ekki riftinu uppi eða tókstu það? Nei. Ég tók það ekki. Tókstu það? Nei. Ok, cool. Ég er að missa 2 samt í einu sko, að ég hreyði mig orð. Vel gert. Getur fatt alltaf að sjá eitt marshmallow mæti hana. Það var hræðilegt. Það var alveg geðveikt. Geðveikt hræðilegt. Oh my god, ég held ég var aftur að detta niður sko. Við varum að hoppa á þennan stað hér. Þannig að... Við getum tekið bílinn hérna líka. Ég kem á bíl og peka upp. Takk á bílinn, ég skal, já. Vá hvað ég var heppinn að lenda á þakinu. Spilaði eitthvað CS eða? Ég? Já. Já, svona á til sko. Elskar CS sko. Já, gaman sko. Það verður CS svo fokkin lengi gert. Já, með CS alveg, það er svo mikið, sko, svona skills leikur sko. Já, það er allt öðru sko. Fortnite getur þér óvart bara eitthvað, þú veist, skotið eitthvað og bara náðu þér í kill sko, nánast. True. Sorry. Sorry, ég var ekki með chati, ég sá ekki hvað það segja. Sorry, bro.
Við erum að vinna þetta, sko. Jep. Heldur betur. Ef við ekki taka bílinn, eða? Já, jú. Síðan ég líka með jump pad. Ok, ég næði bílinn. Ok. Sæll. Tveir marshmallow á bíl. Tökum við það hérna meginn. Hefur einhvern tímann séð eitthvað svona snjókalla kill, eða? Já, ég lendi daginn að það var einhver snjókall allt í einu bara fyrir framan mig og síðan allt í einu bara BOOM! Fer hann úr því og skýtur mig. Fuck, man. Það var til að násleis killi, sko. Stórhættulegt. Við erum bara ekki búin að sjá neitt. Nepp, ég er ekki búin að sjá eina einustu manneski. Epli. Hvernig misti ég skjöld? Það var út af bílnum, eða? Já, örugglega. Já, maður missir náttúrulega síldi í staðinn fyrir líf núna. Já. Oh shit. Oh shit, brother. Já, wow. Það er gæðir að fara upp á Northeast 60. Það er að tala um... Já, ég sé það. Það er að taka droppið hana. Jep. Úff, ég náði um næstu. God damn it. Það eru 3 gæjar að fara á þetta dropp og ég held að þessi allir að fæta já, droppið. Sáu þeir þig? Nei, held ekki. Við riftu held ég allir. Nei, það er ennþá gaur hana. Hann veit að mér hann var að reyna að snæpa mig. Úff. Hvað það var close.
Þeir eru að koma til okkar sko. Ég náði honum fyrir 90. Nokka einn. Stormurinn. Æ, fuck maður. Nokka einn hana. Þegar hinn gæri farinn sko. Nærðu mér það? Ég skal reyna. Við náum þess að við spilum þetta rétt sko. 2, 3. Ertu með rift, eða? Ég place hann strax. Yes, ok. Ok, shit. Ég þarf að rífa þig, ég þarf að rífa þig. Fuck. Ertu ekki með einhver heals, eða? Já, ég er með bandisins. Við möttum að vera bara í þessu að rífa einhvern annan sko. Oh, shit. Býtu, ég skal rífa af þig. Og síðan tökum við bandages. Og við ættum þá að ná, oh nei, fuck, storminn að fara ógeðslega hratt. Oh shit. Úff. Oh my god, maður. Maður fær 2 núna, sko. Á ég að beila þér, eða? Já. Ég næði þess ekki. Nærðu þið samt? Nei, ég hef aldrei náð þessu. Fuck, nei. Maður. Djöfullin. Herri, ég er að pæla að segja þetta gott. Og svo Alrighty, brother. Takk fyrir daginn. Nei, annan kvöldin. Daginn. Takk sem við leiðis. Ok, bye. Sjáumst. Bye. Bye.